A lungdam nute ni. I dam kim hia guai, zingpha hia? Ei tengin lepkhol nei, shalom. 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 Shalom nopna mimal khat kim tungtung ta hen. Na kiangate kiangah Happy Mother's Day na kici unla, na kinuihsan hiuhiau vo guai. Na nung na mai-ate kiangah Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Nute ni, lungdam nute ni. Ka laisai lungdam luang hi. Manzaih tawng masak kei hang inah. A lawp luai ta i tak cianga, tunglama pan zong i lawpna lungsim khong mah hong muh tak ciang mah zong a lawp hi ei. Tuni biakinn pai a lawp taktak mah uh hi ve. Hih ZCA pawlpite ci ding inah i Topa lungdam mahmah hi. Tuni puansilh nik tenten, nute ni a deihtak kizepna ten i Topa hoihna kilangsak hi. Halleluiah. A hoih sitset a i kizep pen i Topa i zahtakna, i nute, nu khempeuh zahtakna i piakna hi mawk hi. A diakin a nu khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. A manpha nute hi hang ei guai, a manpha mahmah nute hi uh ci. I vekpin dingto khawm inah tuni kum khatin khatvei bekbek a kizang nute ni cidam takin a Topa in hong zangsak ahih maninah lungdam ko khawm ni ei. Mi tampi takin a zato a zong a zang om ding, thongsuah zong a zang om ding. Tuni in a nang le kei i hoih man hi lo, i phat man hi tuan lo. Topa in a biakbuk siangtho nuam sung panin a nute ni hong dawnsak inah, i nu a omna hangin ah, i nu sung pan nu i neih manin ah tuni hih tan ciang tung i hih manin, tuni pen i nu hangah i lungdam ding ni hi. Halleluiah. I nu hangah lungdam i ko ding ni hi. Halleluiah. I nu om nawn lo hangin a thuphate om lai-a, nu i neih manin hih tan ciang tung thei i hih manin, tu zingsangin ah Topa tawh lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. I nu hangin ah tuni hih tan ciang a tung i hih lam mangngilh kei ni. Hong nusiasa vantung a paisa i nute hang zong lungdam ko in ah, Topa nu khat nong piak manin kei leitungah a nungta hing ci-in ah, tuni cidam takin a biakbuk siang hong tungsak i Topa tungah i pawlpi bup aitang ahi zongin ah, i innkuan i sep i bawlnate ngaihsun kik in ah Topa tawh lungdamna ko khawm ni ei guai. Halleluiah. Topa Pasian, lungdam ung, nuam ung Topa. Kum khat in ah Topa nute ni, nipi khat bekbek a kibawlte sungah, 2021 ah Topa Pasian, lockdown-te hangin ah Topa biakinn ah kikaikhawm thei lo i mah ta le ung, 2022te ah ka thungetnate hong dawng in ah, Topa Pasian, tu zingsang nangmah tawh lungdam ko theihna, oh, halleluiah, Topa lungdam ung cih theih nadingin ah na biakbuk siangtho nuam sungah Topa cidam takin nong tungsak a, tawldam takin nong tungsak a, tuni nute ni lungdam tak, kipak tak, maitai takin hong muaksak Topa, na hehpihna hong phat ung. Topa Pasian, sepna, bawlna, sungtumna, pusuahna ah Topa, pawlpi mite a neu pen, a lian pen nong kembit a, Topa Pasian, na hehpihnate ngah kha tang kha ka hih manun nuam mahmah ung ei. Pa Pasian, leitung haksat lungkham buainate om lo hi lo napi-in ah, tuate sungah Topa tu zingsangin kote mimal khat kim cidamna, dulamna, thahna hong pia in nute ni hong muaksak in ah, na thawhkik ni nitang phate sungah biakpiaknate lui thei dingin Topa damna hatna hong pia Topa, na tungah lungdamna hong ko ung. A neu pen, a lian pen dong tua Topa na hehpihna thupha nong tungsak a, a hoih le hoih lote tua nitang guahtui a kibangin hong pia in, a neu pente hong phawk in ah Topa na hehpihna hong ngahsak, hong tangsak Topa, na tungah lungdamna ko in, Jesu min suangin lungdamna ko in thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Tuni in ah i thunget masak pen dingin ah Pauno le Langno, Pauno le Langno, to, sorry, Paupi le Langno maw. A sanggampa uh a inn lamah Kawlah mun lai-ah mate hong nusiatna, a Sia David nong postna zong mu kha ni in ah, i group sungah program nei mawk i hih manin ah, zing ciang lah a dang khat om, tuaite ci-in ah thai ciangin ah, ni nih ni tak ciangin ah hehnep tutkhopna kinei ding a, tu laitakin ah a dahkap khitui luang khempeuhte tungah i Topa hehnepna thupha tun nadingin ah, a diakin ah Paupi le Langno hih lai mun pan thungetsak in ah, bek tham lo-in ah zong tu tua i thunget sungin ah, nute ni i bawl tak ciangin ah hong nusiasa nute kiphawk lak thei in ah, phawk nuam lo pipi mah in kiphawk, i phawk mah ding hi, ahi zong i phawk dan, i diakin a pawlpi mite sungah phawk dan siam lo a, nute ni biakinn khawng pai ngam lo cih khawng ahi zongin ah, a a om kha khong i om a leh tuni in ah thu ngetsak ding hang a, i nu hangin hih tan ciang tung theihna a tel theih nading un ah tuni in ah a diakin ah nu nei nawn lo khempeuhte a dingin ah pawlpi sungah tuni in amaute tungah Topa ompihna thupha om in ah nu thupha om lai ahih man tua tawh kiahnep zawh nading un leh hih tan ciang tun theihna nu a ngaihna tel in ah, nu a nei nawn lo pawlpi mimal kim khempeuhte tungah zong Topa hehnepna kicing, Topa ompihna om nadingin Paupi le Langnote unau mate amau gel zong i phawk kawm in ah i vekpi in tua teng a ding thungetna nei kik phot ni ei leh. Topa Pasian, tu zingsang in ah kote in ah nangmah pahtawi ding, phat dingin, biak dingin kong kithawi laitak un ah Topa, hun manpha nong piak laitak in kote tawh hong omkhawm thei lo, tu laitak a sanggampa uh nusiatna hangin ah a dah a kap khitui luang ahi Topa. O Topa Pasian, Paupi le Langno a unau un ah a sepna mun uah, omna mun uah Topa na Kha Siangtho Pasian nangma hehnepna tu laitak mahmah in ah na ompihna lamdang na kilangsak ta in. A sanggampa uh nusiatna hangin dahna, kahna, khitui luanna khempeuh nangman hong tuisuaksak inla, hong nulsak inla, Topa na hehnepna kicing hong ngahsak, hong tangsak ta in. Inn lama om sanggam u le naute mahmah zong Topa Pasian, u le pate, o a gam a nai gamla omte, hih lai munah papaute, nucingte a kipan in ah amau nai huaite Topa hong nusiatna hangin, sanggampa Dailian hong nusiatna hangin ah a dah a kap khitui luang khempeuhte tungah nangma kiang pan hong pai Topa hehnepna kicing tu zingsang in ah na tate lungsim kikhat in na maipha zongin ah thu hong ngetsak ung. Mimal khat kimte hong hehpihsak ta in. Bek tham lo in ah zong Topa Pasian, tuni in ah nu om nawn lo in ah, o Topa Pasian, nu hang a dahna khituite, dahna khitui luang ka om khak zenzen uh leh Topa, tuate tungah nangma kiang pan hong pai Kha Siangtho nangma hehnepna kicing hong ngahsak inla, Topa Pasian, nu ni ka zat dan uh nidangte tawh kibang lo, kum dangte tawh kibang lo in ah, o nu hangin kei tan a tung thei ka hi ve ci in ah mimal khat kim kiphawk thei in, angtang lak siamin, lungdam ko siam dingin, nu nei nawn lo hong paisansa nu khempeuhte, tu le tate tungah zong na hehnepna, na ompihna kicing tu zingsang in ah a thakin hong ngahsak ta in ci in ah na hehpihna ngenin Jesu min suangin thu hong ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Khatvei thungetna zomto lai ni. Nu khempeuh thupha pia ni. Tu zingsang zanin antan thungetna, sani thungetna hong paite lakah i pawlpi buppi a nu khempeuhte tang dingin ah nu 20 kim ding khawng hih tengah khukdin in ah, amau pen a dang tengin, nu lo tengin ah thupha kipia in ah, nute pen a manpha mahmah nute. Na pu lian in ah nu hoih kei kiang hong pia un, amaute zangin leitung ka bawl hoih ding ci ahih manin ah, pawlpi sungah, innkuan sungah, khuasung a hoih nading pen thauvui thautangte hi masa lo in ah, nang tuni a zingsang kihel nute hang i mawk ahih manin ah, nu khempeuh a manphat lam uh kithei a, tuni nute ni in ah nu lungkia om le zong, tuni in ah Topa hehpihna thupha ngah ngiat in ah, kei a manpha ing cih kisang ngiat in ah, kal thak tawh, lametna thak tawh, nu khempeuh, a tate uh a ding lametna kip nei in, mailam a dingin lametna thak tawh kalsuan a nute a suah nading un ah, tuni a hong kikhawm thei lo pawlpi mite sungah nute ahi zongin ah, nu khempeuhte a dingin ah khatvei amaute i deihsak thuphate pulak khia in, i neih Jesu min tawh amaute thupha pia ngiat ding hi hang. I vekpi in thu ngen ziahziah ni. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. O Topa Pasian, nute thupi na sa a, o Pa Pasian, Pasian mi, nangma mite pianna, o Jesu Khazih nangmah mah leitung a mihing nong suahna dingin ah, o nungak siangtho Mary na teel a, nu manpha mahmah, numei khempeuh lak pan thupha ngah pen na hi ci-in ah, o Topa thupha na piak mah bangin, tuni in ah Topa Pasian, nute ni in ah nute khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A diakin ah Topa, tuni zingsang hih lai mun ah hong kihel nu khempeuh in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Pa Pasian, hong kihel thei lo, omna munah, nasepna munah, inn ah om, damlohna hang hong kihel thei lote a kipanin ah, buaina tuamtuam hangin ah biakinn hong zuan thei lo nute khempeuh tawh Jesu min tawh thupha om ta hen. Topa Pasian, nangman nu khempeuh, nu hoih mahmah, nu manpha mahmah i nau Topa angtang takin ah, amau le amau kiletkhan zo dingin thupha hong piaksak ta in. Halleluiah, Topa, mite bangin a citak zo lo, thunget hat lo, hat zo lo kisa kha mah ding. Hi ta leh Topa Pasian, nu manpha ahihna uh a khahsuah ngei het lo dingin ah Topa Pasian, mimal khat kimte sungah Jesu min tawh ka haici bang ka tuh ngiat uh hi. Amau mahmah zong kisang ngiat in thupha hong piaksak ta in. Topa, innkuan sunga dingin, pawlpi sunga ding, khuasung tuisung, minam sunga ding, gam sunga dingin, aw nu hoih Topa, nu manpha ahih lam uh tuni nute ni-in mimal khat kimsawn na kitelsak inla, lametna thak, lawpna thak tawh amau innkuan sung ciatciat panin ah Topa Pasian, lawpna thak tawh a maite uh nawt zo dingin nu khempeuhte tungah Jesu a min tawh thupha om ngiat ta hen. Topa, diakin a pawlpi sungah nu hong kikhawm zo lo, hong kikhawm thei lote tungah tuni nute ni-in nangmah ompihna limcitak amaute omna munmun ah na pia inla, lametna, itna thak na ngahsak ngiat ta in. Hong pai mimal khat kimte zong suahtak thakna hong piaksak ta in. Kha Siangtho nangmah lawnna Jesu tawh ngah ngiat ta uh hen. Aw nidang nute ni bawl tawh a kibang ngiat lo Kha Siangtho nangmah ompihna hanga sungtawng lamah, aw kei nu manpha mahmah hing, aw ka tate a ding nu hoih hing, nu manpha hing ci-in ah mimal khat kimte zong Kha Siangtho in tua bang ngaihsutna hoihte hong guansak ta in. Tuni a zak ding uh thu le la khempeuhte a kipanin ah, bangkim khempeuhte a diakin a nu khempeuhte a dingin ah thupha hong suaksak ta in. Jesu min tawh nu khempeuh thupha pia in, a lungdam ko-in thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Amen. Khatvei Malaysia a ding thu ngen lai ni. Malaysia gam kumpite thupha pia in, Malaysia gam sunga Zomi pawlpi 40 valte thu ngetsak ni. Pawlpi tuamtuam ah, veng tuamtuam ah kha khanlawhna hong pian ding kisam mahmah hi. I sanggam u le naute a nasepna uh kilaih leh hua lam pawlpi ah, a lemlemna mun na kikhawm uh cih dan ahih man Malaysia pen a tuntunna pawlpi vuah Kha Siangtho vangliatna tawh lamet beina cihte pawl khanin kha gilo nasepnate Jesu min tawh botsat ngiat ding hi hang. Halleluiah. Khangno tampite ngaihsutna a man lo a paipih khanin nasepna, cidam mahmah, melhoih mahmah napi in lamet bei khiugiau khawng Malaysia khawng i muh tak ciangin a dahhuai mahmah hi. Tuate kitangsap pen cidam ludamna, lawhcin daupaina hi masa lo in ah Kha Siangtho Jesu kisam uh hi. Tua ahih manin ah pawlpi tuamtuam ah kha khanlawhna tung in ah, mimal khat kimte sungah, a vengveng ah mate Topa hoihna a muh theih nading un le i omna Malay gamte, Orang Aslite, Tamilte, Malayute a kipan Chinesete hi ta leh minam tuamtuamte zong thupha pia in, inn bosste, i biakinn bosste, i vengte, hih lai-a companyte, inn nuai-a workshopte, inn nunga an saite a kipan in ah inn bosste thupha pia in ah i vekpi in ah thupha hawmkhia ziahziah ni. Nute ni in ah, halleluiah, Topa Pasian, tuni in ah nute ni in, aw Topa, na biakbuk siangtho nuam sung panin ah Malaysia gam buppi a dingin ah thu ngen ung. A kumpite un Jesu min tawh thupha ngah ta hen. A palikte un Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Aw doctorte, nursete un Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Topa Pasian, sipuai uh cidam ta hen. Aw Topa Pasian, naingan uh cidam ta hen. Aw minam tuamtuamte, Orang Aslite a kipan Tamilte, Malayute, aw Sente in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Aw Malay Christiante thupha hong piaksak ta in. A lamdang kha khanlawhna state khempeuh, khuapi khempeuh ah piang ta hen. Aw minam tuamtuamte sungah Topa tua long hau suahtakna thuphate piang ta hen. Lai Siangtho sangte, tagah sangte ah Topa, aw revival piang hen, a lamdang kha khanlawhna piang ta hen. Jesu min tawh Malaysia gamah Topa, aw a lamdang kha khanlawhna ka muak ngiat uh hi. Zomi pawlpi 40 valte Topa, aw Kajang lama omte a kipanin a Sungai Long lama omte, aw Topa Pasian, Taman Konok a omte, aw Leisumo a omte a kipan Pandan Indah a omte hi ta leh Topa, Pudu a omte, Hangtu a omte a kipan a mun tuamtuam a om, aw Subang a omte, Damansara a omte, Puchong a omte, Topa Pasian, biakinn mun tuamtuam ah tungkoihsa man lungdam ung. Aw biakinn khempeuhte kha khanlawhna Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Ka mite tungah na khang bawsuk ta in. Ka nungak ka tangvalte tungah na khang bawsuk ta in. Nupi papite tungah na khang bawsuk ta in. Aw khanin kha gilote ngaihsut piakna a hoih lo lamkhial thei ding nuntakna lamet beina ngaihsutna kei Jesu min tawh ka nial ngiat uh hi. Nangmah vangliatna in ah Topa biakpiakna hong kiluina munmun ah nipi simin biakpiak simin a lamdang kha khanlawhna piang henla, aw kha Satan hencip mite in suahtakna ngah ta hen. Damlote in damna ngah henla, suakta lo mite in suahtakna ngah ta hen. Topa Pasian, Malaysia leitangah kha khanlawhna Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Malaysia kumpite, ka boss te uh te le Topa biakinn boss te a kipan inah, inn pam a company te, inn nuai a workshop te a kipan inah, inn nuai a ansaite a kipan inah, Topa Pasian ka inn luahna ciatciat uh ka boss te uh, aw ka neu Nazareth Jesu a min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Pastor Murasan le a ministry ahi zongin ah, Laitin le a innkuanpihte, Mary Sin le a innkuanpihte a kipan inah, SIBK pawlpite a kipan inah, aw Pastor David Chen te a kipan, Pastor Kong Seng te a kipan inah, MCRD te ahi ta leh Topa, HLC sang tungtawn a, aw Topa Pasian kote a thupha nong suahsak, aw Topa local mite tungah Jesu min tawh thupha om ta hen. Pawlkhatte Khristian zong hi lo in tangmah zong thei nai lo hi. Kote tawh kizopkhakna uh hangin Topa, a nungta Pasian nangmah hong thei ta uh hen. A kha mit a kha bilte uh Jesu min tawh ka hong ngiat uh hi. Aw kote tawh kisukkhakna hangin ah, a nungta Pasian, Sen mite in, Malayu te in, kote tawh kizomkha Korea mite in nangmah hong tel semsem ta uh hen. Topa lungdam ung. Jesu a min tawh Malaysia kumpite, Malaysia gam thupha pia in thu ngen uh, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I tawpna ding khat ngen lai ni guai, i gam a ding inah, i gam a ding i nget kawm inah, i gam mite mahmah zong hong khual inah hong kem, UNHCR te thupha pia ding hang a, Thailand a UN zumpi, Malaysia UN zumpi, Delhi lamah zong tampi tak i mite om uh hi. Tua ahih manin ah Delhi a UN zumpite thupha pia in, gam thumna mi tam theithei, tampipi palai hong sepsak zawh nading un ah, tua khit tak ciangin ah i gam sungah daihna om nading, Kawlgam sung, Zogam sungah damna hong tun ngiat nadingin, i lungtangte liam mangta in, mawh kimaisak zawh nawn lohna, kithuk kik nopna ahi zongin ah, galkapte lam ahi zong, mipite lam ahi zongin ah, zo cih peuhmah om lo ding ahih manin, a khat lamin a zawh ciang a zing ciang khat lamin zo kik zel ding, tua bang tawh cikmah hun galven hun hong om thei lo ding ahih manin, daihna i Kawlgam in kisam hi. Tua sungah en zong idea nei khang, i Topa in theih manin ah, Zogam a ding Jesu sam ni, Kawlgam a ding Jesu sam ni. Hih hun sungah lamdang kha khanlawhna pian nading zong Kawlgam ah kha khanlawhna muak ni. I vekpi in ah i gam gal et in ah thu ngen khawm ni leh. Halleluiah, Topa Pasian, nong koihna Malaysia gam leitang tung panin ah ka piankhiatna uh Zogam ahi zongin Kawlgam, aw gal et in ah Topa, tu laitakin khasiathuai mahmah Topa, leitung pilna siamnate in ah itna kilemna piangsak zo nawn lo in ah, aw kimatna kihenna, mawh nei lote thong sungah koihna, sisan luanna, numei naupang sihna, mawh nei lote sisan luanna ahi zongin ah, aw galtan pitek putekte, aw numei naupangte galtan sang kikah thei lo in ah, aw khuapi khat le khuapi khat kizom thei lo in ah, a munmun ah haksatna, gilkial dangtakna, buaina tampi tak Topa ka Kawlgam sungah hong piang laitak hi. Ka gam uh a khuazing bangin ah Topa, ka mailam ding uh kuaman gen thei lo in ka om laitak un, tuni in ah Topa Kawlgam mite hong it Topa, aw Zomite hong it Topa, thu-um mite thungetna hong za hong ngai Topa, na mite thungetna hong za inla, Kawlgam lamah Topa na hehpihna khut hong zal ta in. Kawlgam a ding Jesu nangmah kong sam uh hi. Zogam a ding Jesu nangmah kong sam uh hi. I ki-itna kumpipa, kilemna mangpa Jesu nangmah kong sam uh hi. Ka gam sungah daihna, nopna, suahtakna hong omsak kik ta in. Aw naupangte sa kah theih lo Topa kum nih bang hi ta ei. Pa Pasian ka gam sung uah Topa, aw Topa COVID-19 hangin ah Topa Pasian zawnna, kialna, sihna, manna tampi a omna banah, aw gam hoih lo in hong behlap lailai Topa Pasian ka gam uh a dingin ka mite uh thumna tauna aw Topa, aw ka omna mun uh pan Malaysia omte in ah, aw India omte in ah, Thailand a omte, Australia omte, USA omte, Norway omte, Denmark a omte, Singapore omte, Japan omte, Korea omte in ah ka hih theih tantan un Topa, ka gam uh gal et kawmin nangmah kong sapna awte hong za inla, ka gam sung uh daihna nopna hong piangsak ta in. Aw Kawlgam hong hoihsak kik ta in, hong damsak kik ta in. Topa Pasian gamsiatna hangin ah, gam hoih lohna hangin ah, gam dangah, gam bela paikhia Topa, Malaysia gam a om mite, Thailand a om mite, India a om mite hong phawk inla hong huh ta in. Topa Pasian UNHCR zumpite maipha hong ngahsak inla, ka omna gam ciatciat uh Thailand kumpite, Malaysia kumpite, India kumpite maipha hong ngahsak ta in. Topa Pasian hong la ding gamte, aw Topa Pasian USA gam, Aussie gam, Denmark gam, UK gam, aw Topa Norway gamte a kipanin ah Japan, Korea gamte, Australia gamte maipha hong ngahsak inla, Topa Pasian lamkal ah mi tampi ka manthat loh nading un ah, Topa Pasian kote ding lampi hong honsak ta in. Na mi Israel-te Topa, a honhon in ah Topa na pikhiat zel mah bangin, kote zong Topa hih refugee nuntakna panin ah A hun honin Topa nong pikkhiat ding ngak in ah na hehpihna hong ngen ung. Kote a ding palai hong sepsak UNHCR zumpite thupha hong piaksak in. Mi tampipi Topa hong khakzawh nadingin a diakin ah Topa, aw, mite mai, Pasian mai le mite mai-ah maipha ngah na ma vang ding hi cih Topa thu-um mite nong kamciam. Pa Pasian, kote mite mai-ah thei kei ung. Himah taleh Topa nangma mite ka hihna uh hangin ah na maipha hong pia inla, kote tawh kisai kha Topa, officer-te a kipan, zumpite a kipanin ah hong la zo ding gamte i maipha Topa hong ngahsak ngiat ta in. Lungdam ung ei Topa, tuni-in ko thu ngen thei lai ka hih manun Topa ka gam sung ua nute ni hi taleh nute ni hoihtaka dawn thei lo, aw, suaktata kikhawm ngam lo zong tampi tak om ding a, suaktata biakpiakna hong lui thei lo tampi tak om ding uh hi. A om omna mun ah thupha hong piaksak in. Nu khempeuhte tuah Topa na hehpihna thupha na tungsak ta in. Kawlgam sungah daihna nopna nong piak ding deih in. Jesu min suangin ka gam, ka lei, ka minamte uh adingin na maipha zongin na mai hong kun a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. A lungdam hang ei le guai, tu kik ni ei le, tu kik ni ei, nuam mahmah hang ei. A lungdam ei Mangtawng. Ka laisai. Hun tomno sungin ah Topan na thungetna, na dang na lei Topan thupha hong piaksak ta hen. Na thupha piakna tawi mah, tua dan nam mah kiteh in nang tungah thupha hong kipia kik ding ci ahih manin, i kam panin ah a tam theithei thupha, nute ni a i hawmkhiat ziahziah, Malaysia-te a ding thupha, gam thumnate a ding, Kawlgam a ding thupha i hawmkhiat ziahziahte Topan innkuan mimal ah a thakin hong musak ngiat ta hen. Ina tuni zingsang Bible study a i neih ding Samuel masa lian 1. I biakpiakna phen khawm ni ei guai. Ei pawlte bel Lai Siangtho a pua sitsette hi mawk ahih manin ah. I Lai Siangthote lamto sin dih nei guai. Mu nuam a ngei, mu nuam a ngei. Nute ni Lai Siangtho puak ding hong mangngilh na om kha uh hiam aw? I puansilh khawng li vei bang i kilaih khit tak ciang a, kipsak zo nai lo lai ciang a, Lai Siangtho khawng mangngilh ciang om thei ve mate. Tunin Lai Siangtho na tawitawi leh nu a kici i a manphatna pen i suah damdam hang nungta ding hi zaw hi. Halleluiah. I puanten i manphatna hong gen hi lo a, i Zo puanten nu manpha hihna hong gen hi lo zaw a, nu manpha hihna pen i Pasian, i biak Pasian kilangsak ding hi zaw hi. Halleluiah. Lamto, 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 na Lai Siangtho. Ei, nute ni kuaten Lai Siangtho hong pua? Ka laisaina sia lua. Topan Lai Siangtho hong bulphuh hi a, tate thupha hong pia ngiat ta hen. Angtang mahmah hi hang. Maw, khat veivei. Nuam taleng. Nong inn ah khathak thunget lai in ah la khat suak vat in ah, nang kong deih tawntung hi, nuam leng dah leng, nuntakna'n man nei kei, nang hong tan leng. Kong deih hi, nang kong deih hi, nang kong deih tawntung hi, thupha hong pian Topa aw, nang kong zuan hi. Halleluiah. Nuam lehang, dah lehang, Topa i tan le i nuntakna man nei kei. Kizem seuseu taleng Topa i tan le i nuntakna man nei kei. Kizem man kei taleng Topa i neih nak le i nuntakna man nei veve. Halleluiah. Tuni kizem man lo khawng nung pai le lawmte hoih thei tak ei ci khawng kisuan ngaihsut vet ken. Amen. A kizem sitsette zong zum peuhmah ken, angtang liahliah in. Halleluiah. Tutung papiten tan a nupiten thangah mahmah cih hi na mate. A thangah mahmah nute tunin kikhawm ziahziah ding Topan thupha hong pia ta hen. Sia Zam Bawi in ah na piakkhiatna hangin ah kisa thei kenla, na piakkhiatna hangin zong zum se ken ci. Na kizepna hangin ah zong kisa thei kenla, na kizep sitsetna hangin zong maizum se ken. Halleluiah. Amen. Tua thupi ahi ve. Na nung kizep, a kizem man lo khawng pai om kha. Kei nidangin Mizo gam a kizem vet lua kikhawm kha pahpah ka hi ciah, tuate ka khualna kong gensak hi maw. Den mah a nasep khawl kilaih man lo a biakinn pai cih hong om thei cia maw. Tuate a dingin ah a thupi pen hi lo hi. Ko hi, ko silh lian luante a thupi pen hi lo hi. Tua ahih manin ah ko a silh lian luante zong kisa thei. Banga ki-angtang bek hi in ah mate. Kiphatsakpih ding hi zenzen lo hi cih tua kigen nuam ing ei. In ah tuni pen hih simkhawm suk ni in ah tam mahmah napi in ah hi hang, a ngaih mahmah ni vekpi in ah a tawp dong simkhawm leng lunggulh hi hang. I sim kawmkawm in ah zong Topa nong hopih ding a, i genkhiat theih loh, kei genkhiat theih loh tampi tak zong mate, Topa in ah nang sungah hong nungtasak ding. Nute ni, nute manphatna ahi zongin ah, dentak ciangin i siate in ah nasia takin ah hong gen ding uh hi. Tuni en Bible study a bel a Lai Siangtho tang sung om bangin ah nute bek cih hi tuan loin i sin theih ding bang om diam cih mate i vekpi in ah Hannah tungtawn a sin ding hang a. Hannah pen nu khat ahi zenzen hangin ah papite a dingin zong i sin ding tampi tak om ding, nungak tangvalte dong i sin ding tampi tak om ding ahih manin ah i vekpi in ah kituak takin ah i Lai Siangtho ciat en lem khawm in ah simkhawm ni. Khat, nih, thum. Samuel suahna. Ephraim mi Zuph tapa Tohu, a tapa Elihu, a tapa Jeroham, a tapa Elkanah a kici min nei mi khat Ephraim mual tunggam Ramathaim Zophim ah a om hi. Amah in zi nih nei hi. Khat min Hannah hi a, a khat min Peninnah ahi hi. Peninnah in ta nei a, ahi hangin Hannah in nei lo hi. Elkanah a kumkumin a khuapi panin Eli tapa nihte Hophni le Phinehas in Topa siampi a sepna mun Shiloh ah vanglian Topa a bia ding le ama tungah biakna a pia dingin a pai zel hi. Elkanah in biakna a piak ciangin a zi Peninnah le a tanu le a tapate khempeuh tungah tan pia hi. Amah in Hannah a it hangin Topa in amah ta neisak lo ahih manin Hannah tungah tan khat bek a pia hi. Topa in amah ta neisak lo ahih manin amah a el a zipih in amah nakpi takin phin zel, hehsak zel hi. Tua ahih ciangin a kumkumin tua bang hi den uh hi. Topa inn ah a paitoh simin Peninnah in Hannah phin zel hi. Tua ahih ciangin Hannah kapin an ne lo hi. Tua ciangin amah pasal Elkanah in, Hannah aw, bang hangin kap na hi hiam? Bang hangin an ne lo na hi hiam? Bang hangin na lungsim dah ahi hiam? Kei pen tapa 10 sangin nang a dingin hoihzaw hi lo ka hi hiam? A ci hi. Amaute in Shiloh ah an a nek khit uh ciangin khatvei Hannah dingkhia in biakinn ah thungen dingin a pai hi. Tua hun laitakin Topa biakinn kongkhak khuam pangah siampi Eli na tu hi. Tua nu nakpi takin lungkhamin Topa tungah thu ngenin nakpi takin a kap hi. Amah in thuciamna khat bawlin, Vanglian Topa aw, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi a, keima hong phawkin na nasemnu hong mangngilh loin na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh Topa tungah a khan tawntungin amah kong pia ding a, ama lu ah mulkiatna kitah lo ding hi, a ci hi. Topa mai-ah thu ngenin a om laitakin Eli in tua nu kam na en hi. Hannah a lungsimah pau hi. A mukte bek lingin a awging kiza lo ahih ciangin Eli in tua numei zukhamin ngaihsun hi. Tua ahih ciangin Eli in ama kiangah, Bangtan vei zukham ding na hi hiam? na lenggah zu nek khawl in, a ci hi. Ahi hangin Hannah in dawngin, Hi lo hi, ka topa aw, kei pen nakpi takin a lungkham numei ka hi hi. Lenggah zu ahi a, khamtheih zu ahi zongin ka ne kei a, Topa mai-ah ka lungsim a sungkhia ka hi hi. Lungkhamna le gimna tawh a pau ka hih manin, numei gina lo bangin na nasemnu hong ngaihsun kei in, a ci hi. Tua ciangin Eli in dawngin, Nuamtakin pai in, Israel-te Pasian in ama tungah na ngetsa thu hong pia hi, a ci hi. Tua ciangin numei in, Nangma mitah na nasemnu maipha hong musak in, a ci hi. Tua ciangin numei pai-in an ne a, dahmai pua nawn lo hi. Amaute zingsangin tho bahin biakinn ah Topa a biak khit uh ciangin, amaute khua Ramah ah a inn uh ah a ciah kik uh hi. Tua ciangin Elkanah in a zi Hannah luppih a, Topa in tua nu thungetna a pia hi. A hun ciangin Hannah gai-in tapa khat nei a, a min Samuel a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, Topa tung panin amah ka nget ahi hi, a ci hi. Tua ciangin Elkanah le a innkuante khempeuh Topa tungah kumsim biakna le a thuciamna a pia dingin paito kik uh hi. Ahi hangin Hannah paito lo hi. Bang hang hiam cih leh amah in a pasal kiangah, Naungek nawi tawh a kikhen phetin Topa omna mai-ah kilakin tua lai-ah a om tawntung dingin ka paipih ding hi, a ci hi. A pasal Elkanah in ama kiangah, Nangmah in hoih na sak pen bangin gamta inla, amah nawi tawh a kikhen dong ngak in. Topa in a kammal hong kipsak ta hen, a ci hi. Tua ahih ciangin nupi omin nawi tawh a kikhen mateng a ta a khoi hi. Numei in amah nawi tawh a kikhensak khit ciangin kum 3 a pha bawngtal khat, annel seu khat le lenggahzu savun thawl khat tawh amah la-in Shiloh a Topa inn ah amah a paipih hi. Tua ciangin amaute in a bawngtal go-in Eli kiangah a naupang a paipih uh hi. Tua nu in, Aw ka topa, nangmah a nungta na hih mah bangin, ka topa aw, Topa tungah thu ngenin nangma omna hih lai munah a dingnu ka hi hi. Hih naupang ka ngen hi. Topa in ama tungah keima ngetna hong pia hi. Tua ahih ciangin Topa tungah amah ka kawm hi. A nuntak laiteng Topa tungah amah a kikawm ahi hi, a ci hi. Tua ciangin amaute in tua lai-ah Topa a bia uh hi. Amen. I simkhiat, i simsuk kawmkawm in ah, nute ni in ah hih Lai Siangtho hong teelkhiak ahi hi. Pasian kammal i nuntakna hong limcisak thei bek a. Halleluiah. Pasian kammal in a manpha in hong pua hong zun thei bek a. Leitung in ah i man hong kiamkiamsak in, Pasian kammal in ah hong manpha semsemsak hi. Halleluiah. Nu manpha nu hoih a ut lo ding leitung ah kuamah om lo a, pa manpha pa hoih a ut lo ding leitung ah kuamah om lo a, pastor hoih pastor thupi ahi lo, ahi ding a ut lo kuamah om lo ding hi. I vekpi in a manpha a hoih i suah nading pen Pasian kammal sungah om hi. Halleluiah. Inn lama nupi pawlkhat a pasalte uh zu khamkham ahih tak cianga, zu ne kei leh ciang ut in ah kikhawmkhawm tak ciang ning kik leuleu thei uh hi. A zu dawn lo tak cianga lungkim pong in ah a piangthak taktak a, Topa sungah kipiak taktak ding khawng phal lo thei zanzan uh hi. Khat veivei leitung mit pan i et tak ciangin ah kilawm i sak ciang om in, a kilawm ciang i nuntakna hong limcisak nai lo a, a kilawm mite muhna ciang bek omsak hi. I nuntakna limci taktak nuntakna i neih theih nading pen Pasian kammal bangah um ngiungeu a, nawk a kul le zong nawk a, zum a kul le zong zum a, halleluiah, dawhthei a kul le zong dawhthei a, thuak a kul le zong i thuak zawhna pen tuni in ah Hannah bangin ah mi manpha i suah nading. Tuni a a manlang takin hong gen suk sawm ing a, note kong lak pen gen zong kigen ngun kha in cin ah, Pandan Jaya 2027, sorry, 2017 December ni 11, zingsang lam 11 pan nai 4 kikal sun hih kammal ka lungngaihna tungtawn panin ah Topa in Hannah tung pana sin ding hon khat hong piak, tua ka note panin ah hong gen ding hi. In ah, dentak ciangin ah nute neih manin ah i siate in ah nasiatakin hong gen ding, tua pen Bible study hi photphot hi. Halleluiah. Nute ni hi in ah ci hong om kha thei ai ta maw. Nute bek i sin ding hi lo in ah i vekpi a i sin ding hi. Amen. I theih mah bangin a khua pen Ramathaim Zophim, Hannah tungtawn a i sin ding. A pasal pen Elkanah, a zipih pen Peninnah. A hihna pen ta nei lo, Pasian ta nei nai sak lo phot. Zi nih lakah khat, verse 2, a neu nihna i muh. Mate, a neu nihna amah pen ta nei lo, a cing numei khat. Tua khit tak ciang verse 3-na, Topan ta neisak lo ahih man a lawmpa biakna piak ciangin, a lawmpan biakna piak ciangin a piak den tan pen aman ngah, kha tan khat bek ngah. Midangte sang ama ngah tawmzaw den. I nuntakna i kimuh theih nadinga i gensuk hi maw. Amah pen zi nih lakah khat hi a, tua khit tak ciangin ah a cing hi a. Verse 2-na a cing, a thumna amah pen a tan limlim, khuaita kiom tak ciang tawm ngah zaw. Verse 4-na phinna a ngah zel, hehsakna a ngah zel nu zong hi. Verse 6-na kimu maw. Tua khit tak ciangin ah a neu 7-na kum khat bek hi lo, kum tampi sung a lungkham khat hi. Ni nih ni thum bek hi lo, kha khat bek hi lo. Tua khit tak ciang Topa in ah a pai simun pen in ah phin zel ahih man nuakin a kap thei khat hi ci. Hehna tawh kap. Mate, lungdam khitui hi lo, khasiatna khitui aman zong na nei veve, Hannah in zong. Tua khit tak ciang gukna ah, verse 8-na i muh. A yang a pasal kinna a ngah bilbel nu hi. Halleluiah. A pasal kinna a ngah, bang hangin kap a an ne loin dah na hi hiam ci a pasal in ah, nang a dingin tapa 10 sang hoihzaw hi lo ka hi hiam. Halleluiah. Khat veivei tate i neih, i tate bek in ah i innkuan a manpha i sa thei a. Hih lai munah Elkanah in bel, Hannah nang bang hang ta na neih loh hang? Kap den zen a, khasia zenzen. Ta 10 sang kei na pasal manpha zaw hi lo ka hiam ci. Topa'n mimal kim hopih ta hen. Ta i neih mana innkuan a manpha zong hi pah lo a, ta 10 sang kei manpha zaw hi lo ka hiam ci-in ah a pasal in ah a lawmnu pen hehnem thei mawk hi. A pasal kin mahmahna a ngah khat numei hi. Nambat 7-na, verse 9-na na en lecin uh, a lungkhamnate tunpih nading mun a thei pa nu hi. Halleluiah. Lungkhamnate tunpih nading thei ding. Sia Lian Buak i kiang khawng ah kisungkhia pahpah lo ding. Sia Haute, Sia Dangtate, Sia David tawh inn thungen khawng vak tak cianga na kisungkhia mang lo ding e. Topa mai kisung phot ding. Halleluiah. Kuamah theih loh kal khawngah palem biakinn tawng pia o ci dingin ah, pulpit khawng, khuazing lak khawng, kua cih theih lohna mun khawngah na kihual na kapkap phot ding. Halleluiah. Hei, tua dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. A lungkhamna tutpih nading mun a thei. Verse 9, verse 9 nang simpak ning. Inah, i hun tom ahih maninah, amaute in Shiloh ah an a nek khit uh ciangin khatvei Hannah dingkhia in biakinn ah thungen dingin a pai hi. Tua hun laitakin Topa biakinn kongkhak khuam pangah siampi Eli na tu hi ci. Biakinn zuan, biakinn a pai, mate. Giatna, verse 10-na, a neu 10-na hi inah, kua tungah thu ngen ding cih thei. Halleluiah. Kua tungah thu ngen ding cih thei. Hong pia thei lo dingte tungah kingenngen thei ahi ve. Kilamen den thei ahi ve. Ei bel kisungkhia i tak ciang suakta kisa, kibungkhia. Mate, a dia nupite bang kibungkhia vanglak le cu a vek sisara kibungkhia thei. I kibutkhiat nading pen Topa mai ahi voi. Topa in telsiamsak ta hen. Mi mai khawng na kibutkhiat sitset le pen nang mahmah kisuang kik ding na hi ve. Ka laisak ken na gen khe ngam mang kha khong ci kha ding. Topa mai na kisutkhiat le pen bang ci ding, suakta ding. Halleluiah. Mi mai na kibutkhiat khit le bang ci ding, kihen ding, mangngilh ngei kei o. Topa mai na kibutkhiat khit sitset le suahtak cita suakta ding. Hannah tua dan hi ei. Hi na, Siampi Eli tungah ngen lo, zong gen se lo hi. Siampi Eli pen khuam pangah tu maw tu lo, tu ci ahi ve. Biakinn ah khuam pang, ei a bang khuam om in ah, Hannah paina biakinn heu, ZCA biakinn heu hi phial hiam ci ka hi ve. Siampi pa pen hiah khuam pangah tu ci ve. Hiah David te lianpite tutna pangah maw. Aman huate a gen phei se lo, zong ngen lo, zong gen lo in ah Topa tungah gen ci. Halleluiah. Tua pen koi ah kimu hiam cih leh a neu 10na. Tua khit tak ciang a neu 9na, sorry, nambat 9na, a neu 11na. Topa nasem nu ahih lam kithei. Halleluiah. Topa tanu na hih lam kithei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Kei nu kha ding ci bek khong nung kithei leh manpha khol lo ding na hi ve. Kha siasia khong ni tum kha ding na hi ve. Pasian tanu hi ing ci a kithei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Nute ni nute khempeuh kei Pasian tanu hi ing ci a kithei ding Topa in thupha hong pia ta hen. 11na sim ning. Amah in thuciamna khat bawlin, Vanglian Topa aw, nangmah in na nasemnu gimna nong et takpi a, keimah hong phawkin na nasemnu hong mangngilh loin na nasemnu tungah tapa khat nong piak leh. Amah pen Pasian nasemnu ahih lam mite piak hi lo, amah le amah kitel sinsen hi. Hong gen suk lai ning. Siam 11na ah, sorry, 10na ah, Topa tungah thuciam ngam ek numei khat hi. Halleluiah. Thuciam ngam cih pen bel ciam ziau tawh kingah lo in ah, cik ciang tua ciam a tun tak ciang hih pelmawh ding kisam ahih cianga thuciam ngam ek numei khat hi. Topa tua thuciam ngam ek hi. Ta nong piak leh kong pia kik ding ci ngiat. A neu 11na ah gen suk zelzel ning. Tun ciat 11na ah siampite tawh a kinai numei hi. Halleluiah. Eli in a kam en ci ven. Eli in a aw kiza lo, a aw gingkhia lo, a yang a kam mu thei. Eli in a tom pen kong piak siampite tawh a kinai. Halleluiah. Koikoi na tung zong pastorte tawh kinai in na nuntakna manpha ding hi. Pasian mite tawh kinai nu hi ta in na nuntakna manpha ding hi. Pianthakna om kei ci-in ka neu lai-in ka nialnial lai-in ah ka nu in ah inn ah hong pai Pasian mi khempeuh an tahai khat maw, pastorte aktui tang khat maw, guak ciahsak ngei lo hi. Topa in nu khempeuh hong hopih ta hen. Pa khempeuh Topa in hong hopih ta hen. Innkuan sunga dingin ei Topa in ama mi hi hang. Siampite tawh a kinai. Siampipa in a kam en ci. A neu 12na ah. Tua khit a ciat 12na, lungsim tawh Topa a lawng numei. Halleluiah. A kam tawh a lawng daidai hi masa kei. A aw kiza lo, a aw gingkhia lo, a lungtang tawh Topa a lawng nu. Halleluiah. Koi ah kimu thei? A lungsim tawh Topa a lawng nu hi. 13, aw suak zo lo, awm bing kei zah dongin Topa lunggulh nu hi. 13na, telkhelhna ngah. Telkhelhna ngah. I ginna loh mana telkhelhna i ngah bel i thuak ding mah hi. A yang aman telkhelhna ngah pen khuam panga tupan zukhamsa. A aw kiza le bel Topa khawng kiza ding ahih ciang thungen hi ei ci ding. A aw kiza lo ahih tak cianga siampi Eli in ah telkhial lian. A telkhial pa zong mi mawkmawk hi lo. A vengte, a inn nuaite khawng, a inn pama, a zingzi a paipihpihte khawng hi lo. Siampi pan telkhial. Na mahmah ding ahi ve maw? Hi na, telkhial mawhsak hehna thangpaihna, sorry. Telkhialhna ngah, siampi Eli in zukhamsa, a neu 13. Ciat 14na ah, nambat 12na, a kilangkhia in mawhsakna thuak. Sungtawng bek pan hi a nu khial hi ve aw, Sia Lian Bawi bel khial hi ve aw, cih ciang hi lo, a kilanga kimawhsak ngiat. Tua mawhsakna thuak. Bangtan vei zu kham na hiam ci tektek Eli in ah a numeinu kiangah, thungen ngen kim lai bangtan vei zu kham ding na, a ci phei ahi ta ve. Maw, na lenggah zu nek khawl in ci. A neu 14na. Tua khit tak ciang 15na, a thupi mahmah ei pen. 15na, telkhelh mawhsaknate hehna thangpaihna lamin la lo. Halleluiah. telkhelh mawhsaknate hehna thangpaihna in a la lo Hannah ahi hi. Koite ah kimu hiam cih leh a neu 15 en ah damtakin ahihna ngen. Siampipa, kei maw zukham hi peuhmah lo hi ngei. A lungkham mahmah numei khat ka hi a, ka lungsim khempeuh Topa mai-ah a sungkhia ka hi ve ci hiat hi. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. Topan pahtawina khempeuh tang ta hen. I kizoppih a man leh hong thuak zosak lel hi e. I kizoppih pan hong thuak zosak. A pam a hi, a hi lam pan hong pai, lam pan hong pai, tuamtuamte sa i kizopna i thupha a letzawkna man hong hilh. Tua in ah hong thuak zosak. Hannah zong tua bang kizopna man mahmah nei nu khat hi. 16na, nakpi taka lungkham numei khat hi napi in Topa mai-ah a lungsim a sungkhia numei hi. Halleluiah. Lungkham lo hi lo, a lungdam den hi lo, nak lungkham lua. Nak lungkham lua mahmah kam ka lungsim a sungkhia. 15 le 16na kimu. 17na, Siampi Eli mawhsak nawn loh nadingin thudam tawh thudik gen thei. Halleluiah. Thudam tawh a man lo hi lo, zuauphuak hi lo. A man thudik damtaka gen kik thei. Nakpitak thupi ka sa hi. Topa tunga thungetna siampipa thukimpihna ngah zong hi lai ei. Siampipa in bang ci, a neu 17na, nuamtakin pai in, na ngetsa thu Pasian in hong pia hi ci. Halleluiah. Ei, zukham a ci nu in ah, ei, na thungetna Topa in hong dawng ei. Kei kong thungetsakna Topa in hong dawng ei ve. Pa lo, na thungetna Topa in hong dawng ei, didam te na pa. Topa in mimal kim hopih ta hen. Mite thungetna tung bek a kinga lo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Siampi Eli in na thungetna Topa in hong dawng ei bawi, tua hi leh lungdam takin na pai in ci-in a khahkhia hi. In ah, ama lunggulh lopi thu koi ngetsak hang ei, a ngetsakte zong ngah ding zong i up lopi hi. Ci lo maw, thungen ngente. Amah man lunggulh mahmah i tak ciangah i ngetsak lo a ngah ding ci-a i up uppih pawlkhat om ahi ve. Topa in hong telsiamsak ta hen. Temcik bekbek na ngak lai pak vo. Man dektak lian. 18na, chiat 18na. Pasian le siampipa maipha ngah. Halleluiah. Pasian le siampipa maipha ngah nupi ahi ve amah. An ne in dah mai a pua nawn kei hi ci. A neu 18na. Lungdam taka ciah. A pai lamin bel dah maisa. Khuam ngei a kap ngutngut. A aw zong suak thei lo. A mukte ling tattat kei. A muk ling ziahziah. A aw pa lo. Tua ciang zukham kisa. A ciahkhiat lamtak ciang bel lungdam tak lungkim tak a ciahsak. Halleluiah. A zonna mun man, a kisunkhiatna mun man ahih tak ciangah a ciah tak ciang zong zang mahmah sa Topan ciahsak hi. 20na, 19na, Pasian maipha a ngah lam a lawmpan zong thei. Halleluiah. Pasian maipha a ngah lam a lawmpan thei. Verse 19na. Hih bel ei Lai Siangtho sungah om lian lo, a kikhiat dan manpha lo cia. KJV a om ahi ve. A lawmpa maipha man, a lawmpan thei ngiat. Topa maipha na ngah takpi-na, biakinn dong pan na suahtak takpi-na hong kikhawm lo inn lama ten thei ta hen. Halleluiah. Amen i ci zo dia guai. Amen. A ngaih mahmah in amen ci ni ei. Amen. Biakinn a i suahtakna, Topa in lawngkhak takpi-na pen Topa a lawn loh mite in hong theihpih, hong telpih kul hi. I khuavak i tansak kul hi. In ah, tua khit tak ciangin ah 20, a chiat 20na, zingsang tho baih. Halleluiah. Tu zingsang kitate phawk kawl phot ni ei. A biakpiakna a lui numei. Zingsang tho baih a, a biakpiakna a lui numei. Ei pawl zana kinak thawi luai puansilh ding tawh buai zingsang khang ma om thei ahi ve. Puansilh sa dingte koih dimdem ke. Mawk peuhmah. Na biakpiakna thupi zaw ei, na puansang. Topa hong telsiamsak ta hen. Hei, tuate khawng zong kigen zawh kul hi ei. Tua khit tak ciangin ah a thungetna pen Topa in dawng ngiat. Halleluiah. A neu 19na kimu thei hi. Chiat 21na, nambat 21na. A hun cin dong a ngak zo numei. Halleluiah. A hun cin dong ngak zo ahi ve aman. 20na. A neu 20na hong sim pak ning. A hun ciangin ci ahi ve. Halleluiah. A hun ciangin Hannah gai-in tapa khat nei a. Halleluiah. A hun, Topa in zong hun nei. Jeremiah kiangah zong ngak. Mate, ken zong ka ngak hi. Topa in zong hun nei, ama hun thu ngen tate uh hangah antang mahmah hang. Ahi zongin a i ngak kul hi, a hun cing ciang dong. Ahi hang a hun cin dong a ngak zo nu, a ngak zo pa i ding thupi. Nambat 22, min phuahna ah teci a pang pah numei. Halleluiah. Nu San in a mang a Michael mawk ai cia. Michael ci pah lian mate palemte hana tau. Hei na. Ya, min phuahna teci pang pah lian a man. Min phuahna teci pang pah numei hi. Topa tung panin amah ka nget ahi hi, 20na. Bang hang hiam cih amah in Topa tung pan amah ka nget ahi hi a ci hi. A min Samuel a phuak hi ci. Samuel a phuahna hang pen Topa tung pan ka nget hi cih a lah nadinga a phuah. Teci pang pah lian min phuahna maw. Pulpit tua khat vei bek ding to ziau a mansak hi lo. A khantawna a min dingah teci pang. Topa in minthanna ngah ta hen. Topa na gam le na min a dingin ka tate nong piaksate i cih ngamna khawng i pah hi. 23na, a kician mahmah hun gelna na a nei nu. Halleluiah. Kua tangin na tate an piak dan ding gel ci leng i hun sawt dia ciat ci lo ding. Kician mahmah hun gelna nei. Maw, hun gelna nei. A kician mahmah hun gelna nei nu. A innkuanpihte zui lo a ve. Biakpiak dia zenza man zui lo lel. Aman Topa tawh kamciam khat nei tak cianga, mi in kei tuni kikhawm kei kha leng cih khawng tawh hi lo zaw inah, a hun gelna Topa tawh a timetable aman zui tak cianga, a kician mahmah hun gelna nei nu, a innkuanpihte zui loin naungek nawi tawh a kikhen phetin Topa omna mai-ah kilakin tua lai-ah a om tawntung dingin ka paipih ding hi ci. Halleluiah. A neu 22na. Lungdam lua, Samuel a ngah phet a, Topa lungdam ei va ci to zualzual hi lo inah, khatvei nawi tawh a kikhen tak ciang paipih lian ding inah, khatvei a paipih khit tak ciang nusia suak ding, a khantawntua ding, Topa ding pia ding ci-in aman gelna nei. Halleluiah. Hih khensatna thupi sa taktakin ka simkhak lai-in maw, khatvei khensatna pen a tawntung a dinga a ap suak lian. Tua hi tak cianga a pasal le a zipih nu i pai khawng tawh pan zui se lo. Kei pen nawi tawh kikhen tak ciang zui pan ding hi. Tua tak ciang ka kamciam picing sak ding. Nangmah tawh nga pi ding ci mawk kaih teh. Nawi a tep sung ken nawi pia ding. Nawi tawh kikhah lian tak ciang Topa kiang ap lian ding. Tua khit ciang kei tawh kisai nawn lo. Siampi Eli ap. Topa in minthanna ngah ta hen. A piaksa tungah a lungtang, a lungsim puak nakpi tak thupi sa ing. 24, a pasal a hoih lamin thuzawh zo. A hoih lo lamin thuzawh hi loin, a pasal pen a hoih lamin thuzawh zo Hannah hi. Hoih na sak bangin gamta in ci lian a pasal in. Halleluiah. A neu 23na, a pasal in ah, 23na, a pasal Elkanah in, ken zui dah ning, kikhawm dah ning ci ahih tak cianga, maw, kikhop lo khempeuh bel hoih kei na, gelna nei lo pia kikhop lo. Mate, inn a lumlum dia kikhop lote pawl bel thutuam. A pasal Elkanah ama kiangah, nangmah in hoih na sak bang, hoih na sak pen bangin gamta inla, amah nawi tawh kikhen dong ngak in ci. Hoih na sak pen bangin gamta in. Na pasal thuzawh lo in ah, nang ut dandan a gamta sawm na hih tak ciang na pasal hong ne zo lo semsem. Om thei hi kha thu sungah. Topa'n malkim hopih ta hen. A hoih lamin a thuzawh zo na hihna, Hannah tungtawn nu manpha na hihna Topa'n telsak ta hen. Themcik khat na ngai lai uh, man dektak, man dektak, man dektak. 25na, thungetna a ngah khitteh a kamciamna mangngilh lo. Halleluiah. Nget laitak khitui naptui tawh ngen damdam kei napi-in, kamciam piak ding tak ciang kitheihmawh bawl thei nawn lo. Lungdam koh ding mangngilh ta. Tua bang hi lo in ah aman a kamciam mangngilh peuhmah lo. Shiloh ah Topa in ah amah paipih hi. A neu 24na. Nawi tawh kikhen khit lian tak ciang koi pai in ah bang teng tawi ci ai ta. Ei dan a guak pai hi lo lai ai ve. Biakpiak nading khawng zong va tawi va keng. Bang teng tawi hiam cih leh, kum 3 a pha bawngtal khat, an nel seu khat le lenggahzu savun thawl khat. Kiginkhol lo a kingah lo ding nam bek tawi. Biakinn pai hut tai koi, sumpi ding koi tengah koih mah ka le zan nia ka zi pai na val. cih dan ahi ngiat lo. A gelsa sitset ahih kei leh ka kipaipih mawkmawk thei ding ahi lo. Kum 3 a pha. Halleluiah. Tunin biakinn ah biakpiakna ning nong paipihte pen na gelsa sitset biakpiakna paipih in Topa'n thupha pia ta hen. Sawk manman sawk a zani a zi pai-in pek khat ka ipsua val mah ve aw cih dan na mai lo ahi ve. Topa pen a hoih pen tawh kilawmpa hi. Halleluiah. Nih lian thum lian om lai. Siampite thupi sim numei. Siampite thupi sim numei hi ei. Eli kiangah naupang a paipih uh hi. A thunget taktakna bel Topa kiangah, ahi a, a tapa in Pasian na a sep ding tak ciang a pattah thei ding, a kem thei ding mihing mah hi. Siampi Eli kiang puak hi ei. Topa nong telsiamsak ta hen. Khat veivei ei ah kilehbulh gawp thei. Topa kiangah zong lo in ah, panmun khawng i deihsak man a, a panmun pia thei dingte hong kizong kha in, i kiluikhiat taktak nading mun ah kiluikhia lo kha in, ahi hang panmun khawng i deih manin ah, ahih kei leh panmun a pia thei ding mite khawng kilehdo thei zanzan ahi ve. A man pen i lai maw thupi ka sak mahmah pen Pasian mai-ah kiluikhia in ah, ahi a tapa a ap ding taktak ciang a, Topa na sem o ci a khahkhia ziau lo. No na pawlpi khat peuh va kiap inla, Topa na tangtang kha nuamsak lel in ceng makaih lel in ci lo in ah, koi a paipih ei ta? Eli kiangah ap tektek hi. Topa nong telsiamsak ta hen. Pasian nasem ding ci-in ah, Pasian nasem ding i ap apte, Pasian a mai-a paite khawng tawh a kitaihtaih uh ding khawng a om khak ding a lauhuai mahmah hi ve. Nak kiap semsem, i mai-ate hong nak nawk khak semsem cih bang hi thei lo ahi ve. Siampi Eli kiangah, siampite thupi sim numei, a thupi simna bang tawh kilangsak, a tapa apna tawh. 27, a guallelhna lampi gualzawhna tawh a tawnkik nu hi. Halleluiah. Amen ci beh vua. Na guallelhna lampi guallelhna mah tawh ciah kik nuam maw? Guallelhna lampi gualzawhna tawh tot pen pulak ziau bai in ah a lampi haksa ahi ve. A lampi pen tua chiat 28 hong gensuk ka hi ve. Na nuntakpih lecin na guallelhna lampi gualzawhna tawh tot theihna lampi, na pasal thuzawh dan a hoih lamah thuzawh zo, nang le nang kisang ngiat ding. Inah Topa tungah thu ngenin nangma omna hih lai munah a ding nu ka hi hi ci ngiat amang. Tuni-a khasia mahmah Topa mah, Topa ko innkuan a bangci liang cia, na dinna mun tektek pan Topa, kei hun khat lai-a hih tengah a lungkia mahmah nu, na mai-ah ding nu ka hi ve ci-in ah na gen hun na ngak zo mah diam? Samuel tawh pai lengleng ta hi ven. Nidangin na hong pia in a cici nu pen tun nawi tawh kikhen ahih tak ciang pai lengleng, nidanga a dinna mun san tektek ah ding linlen ta ahih tak ciang a Lai Siangtho in bang ci ei ta? Topa tungah thu ngenin nangma omna hih lai munah a ding nu ka hi hi. Tu laitaka maizumnate, ko pasate ding khawng zong sin ding tam peuhmah hi, tuate khawngah zong i maizumna tam peuhmah, lungsim khempeuh sungkhia thu khawng i gen laitak, hong thupi sim lo lulu khawnga hong en om ahi ve. Tuate a man i gen hi ei. Mundang khawng i pai diakdiak ciang bang mate, ahi hang maw, na lungsim khempeuh tawh na kizoppih pan na kizop nak leh kisuang vet lo a na dinna mun pan Topan teci pangsak ding hi. Halleluiah. Nang zong Topa maipha na zon khawng tak ciang thakhat thu a ngah pah lo ding, thakhat thu a ngah lo ahi ve in zong, ahi hang lungdam taka biakpiakna lui thei hun om hi ei. A tawpna penpen ah a kamciam sem takpi in biakpiakna lui numei hi. A tawpna biakpiakna tawh khup hi. Halleluiah. Tuni nute ni biakpiakna tawh khup ni. Halleluiah. Biakpiakna tawh pan biakpiakna tawh khup ni. I nunu khat sakin ahi zong biakpiakna tawh khup ni. Ka nu hanga kei hih tana tung thei hi lo ka hiam ci-in ah Topa tawh lungdam kohna suak ta hen. Nu nei laite zong nu nei nawn lo tampite lakah Topa tun kei nu nong neihsak lai ci-in kiphasak mawk loin biakpiakna hisak ni. Halleluiah. Topan mimal kim thupha hong pia hen. Sau deuh hong la kha ka hih manin ah, lungdam mahmah ei. Worship teng kahto unla i Topa bia khawm ziahziah ni ei. Halleluiah. Thai ngah kim hia? i nuntakna sung i kitangsap mahmah kammalte Topa na hong zasak ahih manin lungdam hang. I vekin a dingto ni a, Topa biakpiakna sungah lut ni ci-in a siapa in hong gen mah bangin biakpiakna sungah lut ding hi hang. Tuni-in ah nute ni, nute i pahtawi theihna zong Topa hang ahih manin ah, nute ni ci-in ah pahtawi theihna, nute hun i bawl theihna zong Topa hehpihna hang vive ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko ding hi hang. A masa in ah ei mahmah mete i hihna pulak masa ni maw. Topa aw, kei nu khat ka hi hi ci-in ah thum vei i lungtang mahmah lawng dia ci-in ah, Topa aw, kei nu khat ka hi hi ci-in ah thum vei ci khawm masa ni maw. Khat, nih, thum. Topa aw, kei nu khat ka hi hi. Topa aw, kei nu khat ka hi hi. Topa aw, nu khat ka hi hi. Amen. Amen. Topa in ah eite nu dinmun hong koih theihna zong Topa hehpihna hang hi. Tua ahih manin a sang pen munah Topa nangmah kong pahtawi hi. Hih ciang dong ka tun theihna uh Topa nang hang hi ci-in ah Topa i lungsim khempeuh tawh pia khawm lai ding hi hang. Sang pen munah na tokhom mai-ah kiniamkhiat in kong zuan hi. Ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh na maipha mu nuam hi. Siangtho penpen na omna munah na vangliatna kidim hi. Thuman ka Pasian, a tawntung ka Pasian, na mai-ah kong pia hi. A sang pen munah, siangtho pen munah, na kilawm hi Topa. Nong ompihna sung lungnop suahtakna, vangliatna tawh kidim. Nang na siangtho hi, na siangtho hi, na siangtho hi Topa. A sang pen munah, siangtho pen munah, hong zuan in kong pia hi. A sang pen munah, a sang pen munah, na tokhom mai-ah kiniamkhiat in kong zuan hi. Ka lungsim khempeuh, ka hihna khempeuh tawh na maipha mu nuam hi. A siangtho penpen na omna munah, na vangliatna kidim hi. A thuman ka Pasian, a tawntung ka Pasian, na mai-ah kong pia hi. A sang pen munah, siangtho pen munah, na kilawm hi Topa. Nong ompihna sung lungnop suahtak Pasian, tu zingsangin nangmah tawh lungdamna kong ko uh hi. Na Kha Siangtho na tate tungah na hong sem laitak in cin, ka lungsim, ka pumpi, ka kha, a nungta Pasian nangma khut sung ap lai-in, Jesu na min khat bek suan thu ngen ung, ta kong biak vang nen Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. I Topa biak ma, i Topa hi. Amen. Nang bek cin a Topa suah taktakin a pahtawi khawm ziazia lai ni. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak zo hi. Ka natna khempeuh nong dam siangsak zo hi. Cin lohna teng nong kicingsak zo hi. Ka gualzawhna hi nang hang bek ahi. A bek thei lo, itna hehpihna a neipa nang na hi. Ka kumpipa, ka Topa, ka lawm hoih pen zong na hi. Vantung leitung na khempeuh tungah thuneipa nang na hi. Minthanna khempeuh le gualzawhna khempeuh le a vekpi nang ahi. Phat ding pahtawi ding a kilawm pen nang bek na hi. Halleluiah. Topa nang bek mah ka thahatna na hi. Topa nang bek mah ka lungmuanna na hi. Kicin lohna teng nong kicingsak zo hi. Ka gualzawhna in nang hang bek ahi. Amen. Halleluiah. A bek thei lo, itna hehpihna a neipa nang na hi. Ka kumpipa, ka Topa, ka lawm hoih pen zong na hi. Vantung leitung na khempeuh tungah thuneipa nang na hi. Minthanna khempeuh le gualzawhna khempeuh le a vekpi nang ahi. Phat ding pahtawi ding a kilawm pen nang bek na hi. Nang bek mah ka thahatna na hi. Topa nang bek mah ka lungmuanna na hi. Amen. Topa nang bek mah ka lungmuanna na hi. Halleluiah. Kicin lohna teng nong kicingsak zo hi. Ka gualzawhna in nang hang bek ahi. A bek thei lo, itna hehpihna a neipa nang na hi. Ka kumpipa, ka Topa, ka lawm hoih pen zong na hi. Vantung leitung na khempeuh tungah thuneipa nang na hi. Minthanna khempeuh le gualzawhna khempeuh le a vekpi nang ahi. Phat ding pahtawi ding a kilawm pen nang bek na hi. A bek thei lo, itna hehpihna a neipa nang na hi. Ka kumpipa, ka Topa, ka lawm hoih pen zong na hi. Vantung leitung na khempeuh tungah thuneipa nang na hi. Minthanna khempeuh le gualzawhna khempeuh le a vekpi nang ahi. Phat ding pahtawi ding a kilawm pen nang bek na hi. Hey, halleluiah. Halleluiah, Jesu. Halleluiah. Amen. Hui, i Topa biak mah i thahatna hi. Amen. Hoi, halleluiah, nungta Pasian pahtawi khawm ziazia lai ni. om bang, na khempeuhte pen na bulpi, na muh lohna mun om kei, na om lohna mun om kei. Nisimin ka tuah thu khempeuh na theih loh kal a piang om kei. A pianna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong muhsak. Hei pawlpi sung panin Topa nong dong tua hi. Humpite gam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia, ka galte omna mai a nong lui hi. A nungta Pasian. Oh, halleluiah. Thilphiat mah bekin a om pa, na khempeuhte pen na bulpi, na muh lohna mun om kei, na om lohna mun om kei. Nisimin ka tuah thu khempeuh na theih loh kal a piang om kei. A pianna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong muhsak. Hei pawlpi sung panin Topa nong dong tua hi. Humpite gam sung pan nong honkhia hi. Ka mai-ah suangpi pan ka dawn ding tui nong pia, ka galte omna mai a nong lui hi. A nungta Pasian. Nangawn i ngucin a phongpa, pukkeute nangawn thupia in a hingsa. Nang a ding zekai a hun lam lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn i ngucin a phongpa, pukkeute nangawn thupia in a hingsa. Nang a ding zekai a hun lam lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn i ngucin a phongpa, pukkeute nangawn thupia in a hingsa. Nang a ding zekai a hun lam lo om kei, a lamdang Pasian na nungta tawntung hi. Misite nangawn, misite nangawn i ngucin a phongpa, pukkeute nangawn thupia in a hingsa. Nang a ding zekai lo ngei tu zingsang Topan sem thei hi. Topan sem luah nei lo hi. Amen. Oh, halleluiah. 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 Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, sihnang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, van ngik puak gimpi aw hong pai in, damna kong pia ding ci. Haksatna khempeuhte thupha tawh nong heisak hi. Ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep la nei lo, a piang thei lo zong lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zongin a thawh kik hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatnate hangin thanemin ka om ciang, sihnang thei loin kunin ka kah laitak, Topa hopihna aw nemin, van ngik puak gimpi aw hong pai in, tawldamna kong pia ding ci. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zongin a thawh kik hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Haksatna khempeuhte thupha tawh nong heisak hi. Ka na awte zong lamna tawh nong heisak hi. Topa khut in sep la nei lo, a piang thei lo zong lo, nisimin na min kong pahtawi hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Sem zawh lo nei lo, sihna zongin a thawh kik hi. Topan sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh nong heisak hi. Dam lote damna pia hi. Misite thu pia hi. Khengkeng sa hi. Oh, halleluiah, Jesu. Suangpi bang tui pusak hi. Tui kha humsak hi. Topa sem thei. Upna tak tawh pulak in sakhawm siasia ni un te na te. Oh, halleluiah, dam lote damna pia Topa hi. Tui kha khengkeng humsak Topa hi. Thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong theisak hi. Topa'n sem thei hi. Halleluiah. Sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong theisak hi. I Topa tungah lungdamna ko khawm. Aw, damlote tungah damna hong pia pa hi. Aw, tuikhang khempeuh a khumsak thei Topa bek ahi. Aw, Topa mah kiluilui bo le hang Topa. Aw, tuni-in ah Topa Pasian in hong, aw, tuni-in ah thupha tawh hong ngeihsak ding Topa. Guallelhna khempeuh gualzawhna hong dawnsak ding Topa hi. Halleluiah. Jesu na pa tungah lungdam ung e Topa. Halleluiah. Topa nang na sem thei hi. Topa nang na sem thei hi. Oh, halleluiah. La, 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 ba, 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 ba. Tu zingsang in Topa nangma sem theihna ka muang ngiat uh hi. Nangma sem theihna ka um ngiat uh hi. Nangma sem theihna ka muang ngiat uh hi. Halleluiah. La, ba, ba, ba. Oh, halleluiah. La, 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 isa, la, ba, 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 ba. Oh, Topa nang hong pahtawi ung ei Topa. Oh, a kha khempeuh Topa khumsak thei pa. Oh, nangmah mah in ka nuntakna kong kilui ngiat uh hi Topa. Oh, halleluiah, guallelhna khempeuh gualzawhna lampi hong tawnsak pa. Halleluiah, Jesu nang hong liansak ung ei Topa. Halleluiah, Topa, tu zingsang in nangmah tawh lungdam lua ung Topa. Halleluiah. Topa hong sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Upna tak tawh pulak khawm lai ni. Topa'n sem thei hi. Na lungkhamna bang om hiam ute naute tu zingsang in? Topa sem theihna kiciamtan lo hi. Nang lam pan haksa sa kha mah ni teh Topa mah lui khia lel in. Topa sem la khat zong nei lo hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Lungkham buainate gualzawhna tawh hong heisak hi. Topa'n sem thei hi. Sem thei hi. Sep zawh lo nei lo, sihna zo in a thokik hi. na mi siangtho pahtawi ngiat ung ei Topa. A dam lote tungah damna pia nangmah na hi Topa. Amen. Na mi siangtho pahtawi ngiat ung ei Topa. Phat dingin kilawm Pasian, nangmah kong phat ngiat ung ei Topa. Amen. Nang na hoih lua hi Topa. Amen. Nang na lian lua hi Topa. Amen. It bang lo na tate hong it tawntung Pasian Topa, nang tungah lungdam ngiat ung ei Topa. Amen. Tuni-in ah Topa, nangma biakpiakna sungah kote hong khahkik na hih man lungdam ngiat ung ei Topa. Amen. Minthanna pahtawina khempeuh nang kong pia uh hi Topa. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nong ompihnate hangin lungdam ngiat ung. A beisa hun ah Topa, kote in ah hih lai mun ah zuan in ah kikhawm thei lo hi mah ta se leng Topa, tukum sungin ah Topa, nute ni noptakin ah dawn theihna hun hoih hun manpha hong pia kik na hih man lungdam ngiat ung ei Topa. Tuni-in ah hong pai nu khempeuh in ah thupha ngah ngiat ta hen la, aw nangma ompihnate, nangma hoihnate a mu ngiat ding le cidamna khansaunate Topa nangman hong piaksak ngiat ta in. Tuni-in ah nute ni kibawlna tungtawnin ah Topa, nu le pa nei laite in ah Topa, a nute tungah thupha a dawh thei ding le a itnate a lakkim thei dingin ah Topa, na tate thupha hong piaksak ngiat ta in la. Ahi zongin Topa, nu nei nawn lo in ah hih lai mun ah lungleng in ah Topa, a khiasem mite zong Topa Kha Siangtho, nute ni ka bawlna tungtawn hangin ah Topa, nangma itna a tel semsemna le nangma Kha Siangtho ompihna a ngahna ni hong suaksak ngiat ta in. Topa, lungdam ngiat ung ei Topa. Na ka zak ding uh na kammalte ka muak ngiat uh hi. Sia David nuntakna hong zatsak ngiat ta in Topa. A kiphat nading nute ni late, a kipahtawi nading late ahi zongin ah Topa, nangma min phatna hun khempeuh ah Kha Siangtho nangman na zia na tongtong makaih ngiat ta in ci-in ah ka hun ka vai teng khempeuh nangma khut sungah Jesu min suangin apin thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. I lawp kim hia tuni? Lawp takpi maw? Nute ni pen tukum pen nakpi takin ah kei zong lawp in ah, i nupi zaw kum 3 bangin ah khatvei zat nading e maw? Khuahun siat tawh kilap kituak to in ah nungkum lah lockdown, kum 2 lockdown hi ven maw, nute ni zat thei lo. 2020 pan hi in ah, tuni 2022, kum 3 ah khatvei a kimang ding hi panin ah rock ziahziah ding hi hang ei. Tuni pen hih bulletin dan lianin zong hong kipai thei pai lo thei hi in ah, gen thei lo maw? Hun pai ziah dingte themkhat i, tua mah in ah tuni ZCA pawlpi ah khatvei ka kikhopna hi ci a om leh Jesu min tawh muak nuam hang in ah hehpihna tawh dinsak le uh cin ti tua hong gen nuam ing ei leh. A nung lamah, a nung lamah. A gei a ten na no set ziahziah vua leh. Lungdam ei leh, nong kikhop thei uh maw? Mailamah zong hih lai-ah ZCA pawlpi ah biakpiakna nei dingin ah hong pai zel le uh cin cih Jesu min tawh kizawn hi hang ei. Khatvei Happy Mother's Day ci phot lo diam aw taw? Nu lo teng khempeuh Happy Mother's Day hong ci un la, nu tekin ka kipak hi, ka kipak hi ci ni. Mate. Thumvei, thumvei ci ni maw? Na kikingta uh hia, pasalte? Khat, nih, thum. Ka kipak hi, ka kipak hi. Ka kipak hi. Ka kipak hi, ka kipak hi. Amen. Tuni pen kipak cih ta, kipak in a ko nute zong maw, Bible action khong i Bible action khawng ko mun tek a sin ngeingai in ah. Christmas mahmah bang hi uh ngei maw, tuti pen. Inn tungah kitok ziahziah, kileng ziahziah maw ko teng. Den ciangin na zong, Bible action maw, a veng a vengin hong nei nung in ah, a hoih thei pen ne sak un la, ka siam theih tawp uh hong lak ding hi ung maw, siam nong sak kei uh le zong, hih ci zaw deuh le ci a om thei nawn vet lo hi. Tua teng hi in ah, naupangte zong paisuk ta maw. Hun pai dan ding khat hong gen ding in ah, den ciangin ah, Sunday school te lam pan maw, amau kigin bangbang hi in cin a ban a banin, tua khit ciangin ah, naupangte thupha piaksak ding pen, Nu Niang Theih maw. Nu Niang Theih hi in ah, tua khit tak ciangin ah, church choir hi ding, tua khit ciangin ah, i church choir khit ciang, Bible action pen ko, i group guk om in maw, veng guk pan hi in ah, thum ta sam masa ni mate. A masa in ah, khangno, i pawlpi la khit ciangin ah, Bible action thum in ah kizom ding. A masa in ah kiging ding pen, Pandan Jaya, a nihna ah Cahaya, a thumna Pandan Indah maw, Bible action pia ding, a khatna Pandan Jaya, a nihna Cahaya, a thumna pen Pandan Indah, tua tengin ah, khangno, pawlpi la pawl khit ciang tua tengin hong ding ding hi cih tua hong gen nuam ing ei. Tua ciangin ah tuni nute ni pen, hih lai-ah Awmsuan maw, Yin Thu pen, khangnote i hong gelsak uh hi cih tua lungdam kohna khut bet la pia ni ei leh. Naupangte ngak phot lo dia maw taw. Tu-in ah naupangte hong tut khit uh ciangin ah a banban in amau gel bangbang hi hen la. Tua ciang khuai-a thupha piak ni Nu Niang Theih le Bible action Pandan Jaya, Cahaya, Pandan Indah, tua teng kizom in ah khutbetna tawh sam ni ei leh. Happy Mother's Day. Hiah tuni pen bel nute i ni ahih manin Lai Siangtho khat hong sim ning. Paunak a lian 31, a neu 28 pan 29. A tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a, zi hoih tampi a omte hangin nang kan a a hoih kuamah om kei hi, ci-in a phat hi. Tunin ko Sunday School te in nute ni phatna tawh hong nei nung. Letsong pia ding nute a ding. Ding ding. Ding mah leh. Khutbetna tawh muak ni. Hello. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. Mommy, mommy, you love me, you hug me, you help me. I love you, mommy, I love you, mommy. Happy Mother's Day, Happy Mother's Day. Mommy, mommy, you love me, you hug me, you help me. Naupangte thungetsak ni. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa ka Pasian, Topa lungdam ung. Tuni in Topa na bawlsa na nipi ni na ni siangtho ni in Topa na tanote hih zahtak bang nong kaihkhop manin Topa na tungah lungdam hong ko ung. Pa Pasian, hong pai zo lo na tate zong Topa, dam lo ahi zongin vai tuamtuam tawh hong pai zo lo na tate zong hih mun panin ka phawk uh hi. Pa Pasian, naupangte nangman thupha hong piaksak inla, cidamna ludamna thupha hong piaksak in Topa. Pa Pasian aw, Topa hih naupang note in Topa, nangmah hong it in, nangmah hong zahtak ngiat in Topa, nangmah thu sungah nopsa in Topa, nu le pa it in, nu le pa zahtak in, sia siamahte thu mangin it in zahtak ngiat in Topa. Aw Topa, a kithuahpih ding lawm le gualte zong Topa, a telsiam ngiat naupang note hong hisak ngiat in. A nuntakna sungah Topa, amaute a nawngkaisak thei Topa, khanin kha gilo nasepnate tawh kipelh ngiat in Topa, nangma deihna bangin gamta ngiat in, nangmah hong zahtak ngiat naupang note hong hisak in. Pa Pasian, bek tham lo in Topa, hong hilhsak, hong pattahsak sia siamahte zong thupha ka pia ngiat uh hi. Pa Pasian, ka tanote uh Topa, hong pattahsakna hang un Topa, aw Topa Pasian, amaute ihma kihong ngiat in Topa, a ciudam ngiat in Topa, a daupai ngiat in Topa, lawhcinna thupha hong piaksak ngiat in. Kote in Topa ka piak theih loh uh Topa, nangma kiang pana hong pai thupha namkim khempeuh sia siamahte tungah zong Topa nangman hong piaksak ngiat in. Hih naupang note ni khat ni tak ciangin Topa, leitung gam mun tuamtuamah Topa, nangma hoihna, nangma liatna le Topa, nangmah a nungta Pasian na hihnate na min a thangsak ngiat tanu tapate hong hisak ngiat in. Jesu min tawh thupha ka pia, Jesu san tawh ka tuam hi Topa Pasian aw. Amen. siam thei uh hia, nupi pawl? Tu e, sial sawm sai sawm a kong sawm uh ei maw? Baih het lo kiman, man hun kituah ding pen baih vet lo e maw? I gen ciang pawng zaw in ah, i nupi photphot leu cin thei pan ding hi se uh te. I kigen mawk tawh kitel zo lo, tuate. Tua hi in ah, nakpi takin lungdam hang ei maw, tua i kisehna tungtawn a veng khempeuh in ah, hun om lo pipi manlah ci ta manlah kawmkal panin ah, i hunte khenkhian a nute ni pahtawi ni Bible action hih bangin ah, i sin manin ah nakpi takin lungdam hang cih tua hong gen nuam ing ei maw. Tu in ah, i neihsa tawh biakpiakna i sak ni in ah, sumpi ap dingte hi zongin ah, sumpi ap sung lasak ding pen mipi la a kitelsa Pasian kihelna neu cih om lo cih tua hi in cin. A kaikhawm dingte tawh, a ap dingte tawh, worship te thakhat in kahto khawm khin un la. Ei, tua khit ciangin ah maw, thupha sanna khit ciangin ah, Pa Kham Bawite nupa tung pan la hi ding maw. Tua Pa Kham Bawite a man ciangin ah, thuzaksakna hi zongin ah, siapa tung panin pawlpi apna zong om ding ahih manin ah, tua teng siapa nong zom le maw, Pa Kham Bawite khit ciang tua teng a sam hi phot ni ei leh. Nu Lian Bawk. I lawp hia, sumpi don nadingin ah Lai Siangtho khat sim ning maw. Korin nihna a lian 9 a neu 6. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah at ding a, tampi a vawhte in tampi mah at ding uh hi. I simkhiat a kammal tungtawnin Topa'n thupha hong pia ta hen. Neihsate apna hong nei ning. No zong na lungsim sungah mah a ging lo in ah, ken a ging khiatna hong nei ning ei. Ina hehpihna tawh kidim a vanglian kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung ei Topa, tuni in ah na bawlsa ni hoih ni pha, ni siangtho ni in. Tuni in ah Topa Pasian, nangman na bawlsa ni hoih ni phate sungah Topa damna nong pia a Topa. Tuni in a biakpiakna sungah Topa, ka lungsim ka pumpi ka kha bek uh hi loin Topa, nong piaksa sumte Topa Pasian nangma maipha kong zonna uh nong piak, sepna bawlna zonna vaina ciat panin Topa nong piak hih sum tawmnote, sawmah khat ahi zongin, citpiakna ahi zongin, mission te ahi zongin, talent te ahi zongin, halleluiah, Topa anpham, Topa khangno, Topa Pasian Khazih aituamte pan kipan Topa piakkhiatna tuamtuamte ah Topa nangman a siangtho a limcian hong sansak ta in. A kizat a kizekna a sumnu sumhoih Topa, aw an duh gilkial mite gilvahna, kha thanem mite kha thahatna, aw damlo mite damna, a kihen mite suahtakna hi ngiat dingin Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Halleluiah, tuni in ah Topa pulpit a etlawm mahmah dingin ah Topa hong zem ahi. Aw ZCAWM te khempeuh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Hih pak mah bangin Topa a nuntakna sung uah Topa a hing den nute hi ngiat dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Halleluiah, Topa Pasian lungdam ung. Anpham tawh ahi zongin Topa na maipha hong zong mimal kim, tuni in ah piakkhiatna tuamtuam tawh, aw lungsim kha pumpi bek hi loin ah piakkhiatna tuamtuam tawh na maipha hong zong na tate mimal kim le nong piaksa sum le paite hangin na tungah lungdam ko in, sumte khempeuh Jesu min suangin lungdam ko in thu ngenin ka ap ung Topa Pasian aw. Amen. Lo sungah ante min khin zong mi kim sep thei ding om a, ngai dih ve, Pasian in hong sang tua ante a la dingin. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauhna zong kei, Jesu min suanga nasep le tham lukhu nang a ding hi. Topa in nang hong koihna mun neu in kuaman thei lo hang, hong koihpa hangin thupi hi. tampi hong zong kha ta ciang, sep zawh lo hun hong tun ciang, thungetna tawh Topa ading galna sin thei lai veve. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong keng, Jesu min suangah nasep le kham lukhu nangma ding hi. Leitung haksatnate nusia i nasep i zawh khit ciang, citaka nasempa tungah kha hi ta hong ciah ta ci. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong keng, Jesu min suangah nasep le kham lukhu nangma ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo, minthanna hauna zong keng, Jesu min suangah nasep le kham lukhu nangma ding hi. Tuni nute ni in ah, ka it mahmah uh hi. Kawlgam le Aussie a om ka nute uh le nu khempeuh pahtawina in ah tu nu itna cih ka nupa in la hong sa nung ei. Tunin nang hong itna huihpi zong hong sepsak lo zen aw e. A liangko nang hong puakna a dang dia. A ut aw, nek hi nawn ni hong pia a, lungsim le mit tawh nang a ding bek ken. Tui le zua za lo sianin aw lo. Tu nu itna lian e, tu nu i lo hong pia maw, tu nu itna lian e, i bang kan pia maw nu e, lam a pang nu nuam ve ni. Tu nu itna lian e, tu nu i lo hong pia maw, tu nu itna lian e, i bang kan pia maw nu e, lam a pang nu nuam ve ni. Nu khempeuh Topa'n cidamna thupha hong pia ta hen. Zak nop ei mate guai. Nupite zong nasia lua uh ci. Nupite nasia lua ci ni, khat, nih, thum. Nupite nasia lua. Na puansilh bek uh zong a nasia khin ta nai ve ua. Action piah to lai, Lai Siangtho tang tampi tak hong lot ngah khawm ngeingai lai mate. Ko na cim nai lo, ne sawm lai no man zia ci panna khawng zong kiza toto ahih man nakpi tak lungdam hi hang. Halleluiah. I vekpi-a i piakkhiatna, i thungetna, i mapankhopna ahih manin ah, hih bang na i septe pawlpi mi a neu pen pa lian pen dongin ah, i sepkhopna hi cih tua Topa'n hong gualzawhpih nakpi takin ah kilungdam cih tua pulak hi hang. Inah, tua lo thuzaksak nang zom vet ning inah, tukal, tukha nipi 5 bang mah i teh, khathak sima thupha sim meeting panmun len khempeuh kikhop tua ciang kinei zel pen, a i upa teng, i makai teng mah amau an nek le dawn ding khawng inah hong buaipih teng mah hi mawk ahih manin ah, gimlua in tawl lo kha le uh. I nute mate, gimlua in tawl lo kha le uh ci-in ah, mai nipi ni-ah mate, meeting, khathak meeting, pawlpi bup maw, panmun len meeting nei ding hi hang cih tua a kizasak hi hang. Inah, pawlpi apna Topa'n hong behlap ahih manin ah, Topa thupha simkhawm inah, i Topa tungah lungdam ko khawm ni. Hong sim ning inah, a mai-ah hehpihna tawh hong paisak inah, pulpit tungah hong kahsak nading inah Jesu min tawh hong zawn ing. Cin Suan Lang, Cin Suan Lang. Om hia, khut beng inah, ei, Pasian inah a mite hong puak zel ahih man eite tawh innkuan khat, nekhawm dawnkhawm, nuamkhawm, dahkhawm, lamkhawm, diangkhawm, semkhawm dingin hong puak a tungah hong kah mai uh hehpihna tawh, Cin Suan Lang mate, inah, Niang Ngaih Man, Niang Ngaih Mang. Aw, Cin Suan Lang pen na lawmpa mate. Hi inah, Niang Ngaih Mang mate, Nu Mang hi inah, Niang Tawi Kim pen tanu maw. Kim Kim. Nakpi tak khut vei, khut vei na pia lai ni guai. Tua khit tak ciang inah, Thang Khan Hau. Thang Khan Hau nih nei hang ei, hih pen Thang Khan Hau B maw. Hi inah, hehpihna tawh Haupi pulpit tungah kahsak in, thungetna, thupha piakna nei nuam hi hang. Haupi khut bengna tawh muak ziazia nei guai. Khut beng ziazia, khut beng ziazia. Huaipin dinpih le hoih dia le. Inah Haupi maw, hih lam neh phei pawh leh. Nakpi tak lungdam. Pawlpi 40 val bang omte lakah, i pawlpi nong lunggulh man un ah, nakpi takin ah angtang in ah lungdam mahmah in ah hong welcome ung. Topa'n thupha hong pia hen. In ah pawlpi buppi in ah angtang mahmah hi ung. Hih lai pawlpi pen Topa maipha, Topa hehpihna sungah a cing lo a tak lo teng mah kikaikhawm in i Topa cinna sungah a mainawt khawmte i hih manin ah kote tawh Topa lenggahuan sungah, Topa innkuan sungah om dingin nong teel man nakpi tak lungdam. Upate, makaite, siate hong pai un la mate, thupha pia in ah sanna nei ding hi hang. Lai Siangtho khat hong sim ning. I thubulphuh Mate a lian 29, a neu 19na. Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. I pawlpi thubulphuh pen, note pai unla, mi khempeuh Khazih nungzui, keima nungzui suaksak ding ci ahih manin ah, hih lai munah nong teelna uh hangin ah, Haupi ahi zongin, tua khit tak ciangin ah, Numangte, Palangte mate, Kimkimte ahi zongin ah, Jesu nungzui muanhuai i suahna hong suak henla, hih lai mun pan Topa'n hong puakpuakna munah, Kawlgam hong puak a, Aussie hong puak a, USA hong puak a, Topa hong puakpuakna munah, Topa dingin ah Khazih nungzui muanhuai a suak dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Mipite in i khutte zal phei in ah, Jesu min tawh sangin ah thupha pia ding hi hang. Thungetsakna hong nei nung ei leh. Halleluiah, Topa Pasian lungdam mahmah ung ei. Na tate Topa Pasian thupha nong piaksak hi. Malaysia leitang tawh pawlpi tampite lakah Topa Pasian a cingtak lo penpen Topa ZCF pawlpi, nangma phuhsa pawlpi, na san tawh nong leisa pawlpi tawh khut kilen in ah, nangmah hong phatkhawm, nangmah hong biakhawm in, nuikhawm, duamkhawm, dahkhawm, lungdamkhawm dingin ah, nangma na semkhawm dingin nong puak Pa Cin Suan Lang ahi zongin ah, Nu Niang Ngaih Mangte, Nu Niang Tawi Kimte, Jesu min tawh ka muak uh hi. Haupi Pa Thang Khan Hau, Tang Thang Khan Hau, Jesu min tawh ka muak uh hi. Topa Pasian, kote tawh nangma na semkhawm in, nangma suan nuamsa khawm ding a nong puak na tate, nangman tavuan hong laksak inla, a kitangsap uh kha thuphate, a kitangsap uh taksa thuphate hong piaksak in. Topa Pasian, kote mah bangin suakta in, lungdamin phatna biakpiaknate nuamsa dingin ah thupha hong piaksak in. Hih pawlpi hong teelna uh hangin ah biakpiakna hong lui simsim un ah, Kha Siangtho Pasian in na ompihna na kilangsak inla, Topa Pasian, kha thupha, lei thupha a ngahna mun uh suak in ah, a mailamte uh Topa mabante uh a kihonna pawlpi zong hong suaksak lai ta in. Tuni in ah Topa na tate in ah biakpiakna piakhawm ding, luikhawm ding, hih lai munah Topa lungsim khensatna hong neihna uh hangin ah, amaute Jesu min tawh letkhan in ah ka muak ngiat uh hi. Pa Pasian, hih lai munah hong lutna uh hang amaute tawh kizoppih uh, inn lama om nu le pate hi ta leh kuakua tawh kizopna mun uh ah, hih lai munah nangmah tawh kizopna uh kipin kho in ah, cip in ah, midangte tawh kizopna uh zong hih lai mun takin ah a zangkhia, nangma sungah khangcingin, mite nangma hoihna a muhna innkuan bangkua mimal a suak ding thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha pia in, lungdam takin ka sang uh hi, a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam hang ei, Haupi, Numang, upa makaite tungah nakpi tak lungdam hang ei. A banah hong kah vo leh. Thuzaksakna man khit ciangin ah, i hunte a banin pai pah ni in ah, siapan hong zasak ding ka sak hi in ah, a mangngilh hiam hong kigen kha lo, i tam hong zasak ding in ah. Keiman hong gen pah lel ning in maw. A mo le lam pan zong suak ding ka hih ciangin ah, zing ciang maw, nipi, ka nau le nang ki-ap Haupi pen ka makpa ding uh hi ei maw. Haupi le ka nau Huaipite mopawi pen hih lai-ah zing ciangin ah om ding ahih manin ah pawlpi mi a kuamah peuhmah te hun ngah thei khempeuh in hong uap le uh cin cih tua. Pawlpi min tawh hi ta leh, ko mimal min tawh hi ta leh maw, hih lai panin ah hong sam hi. A hun kipat ding pen nitak nai 4 hi dingin ah, hong pai peuhmah na inn vua nitak an huan nawn vet lo dingin ah, nitak an ne ngiat ding a hong kithawi in pai le uh cin cih tua. Ka hih thei tawp a bel message khak tawh a mimal a kong hilh hi in, a hiang a kimangngilh thei e maw, i buai teng tawh hi in ah. Kong gen khak lo a om leh zong mimal a sam man hong tuatsak un la na, zing ciangin ah hih lai-ah nai 4 in ah hong pai kim le uh cin cih tua. Hong sam nuam ing ei maw. Tu in ah a banin pai ni in ah Bible action pen group thum om lai. Group thum om lai in ah a khatna hong pai ding pen Cheras veng pan maw. A nihna pen Pudu le Pandan Patana te kigawm khat a nihna. Pandan Patana le Pudu le a dang, veng dang teng maw, amau teng a kigawm group khat hi in cin, a tawpna pen i siamah teng maw. Tua teng hi in cin, tua Bible action group thum kizom khit ciangin ah nute letsong piakna i nu Mang in maw, hong makaih hen la, tua ciangin ah den ciang mipi nute sungah letsong hawm sungin ah Mangpu in nute pahtawina la hong sa ding, tua teng a kizomin a sam hi nei le khut bena tawh buak ziazia ni ei. A phattak numei. Ngaihbanna pen melhoihna zong ahi zongin Topa a zahtak numei. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah tuni nute ni in ah cidam takin ah hong dawnkhawmsak in mite. Pawlpi sungah zong siatna, sinkhamna, lungkhamna, patauhna, dakngingte tawh hong kipelsak in ah ama ni manpha, nipi ni, i nute ni cidam takin hong zatsak manin ah Topa tungah minthanna le pahtawinate i pia masa hi. Topa minthanna le pahtawinate tang ngiat ta hen. Tuni in ah hih nute letsong piak nading hun sungah a masa in ah mite hih lai-ah kum 60 val i nute Topa in ah i pawlpi thupha hong pia in, kum 60 val nute nga bang mite Topa in ah eite tawh hong damkhawm in, eite a dingin thu hong ngetsaksak thei lai ding le eite hong makaih in i mai-ah mite ngalmai nawk a thu a tai den ding nute hong pia in ah, i hamphat mahmahna pen tuni nute ni in ah amaute cidam takah i muhna ahih manin ah i nute pen a masa in ah pahtawina i pia ngiat hi. Halleluiah. Nu tampi tak i Topa in ah nu tampi tak hong omsak ahih hangin ah tuni in ah ei a dingin mite hong khamuangsak mahmah in ah i innkuan sung mite i pawl sungah hong khamuangsak in tua ciangin ah eite pen hong tawldamsak in tua ciangin ah i lungsim sungah mite innkuan khat zong nu omna le nu om lohna pen kisam veve mite. Tua ahih manin i pawlpi a dingin ah eite hong khamuan ngiat in ah ei mai-ah gal hong nawksak, thu hong ngetsak den i nute a masa in ah zahtakna tawh hong din nading un ah hong ding uh hen la, i vekpi in ah mite i zahtakna in ah khutbetna pia masa photphot ni ei. Halleluiah. Tu in ah na khawl vo le maw, lungdam mahmah ei. Tu in i nute a banbanin kong sam ding a, tua ciangin ah letsong hong piaksak ding Sianu Teng Li le Nu Mang maw, Nu Mang Cing Pian, Pau Than Nu zong kong sam ding a, i nute tungah mite cihtak ta kei leh i it mahmahna. Halleluiah. Nute hong it mahmah ung cih mite i kam tawh i soi in cin lo, i gen in cin lo ahih manin ah, cihtak se ta kei leh mite khuttawi khat tek pia nuam i hih manin ah nute kong sap dandanin a banbanin hong kahto un la, a kikang pianin mite nong din nadingin ah, nong din nading un ah zahtakna tawh hong sam ing ei. A masa in ah mite a kum tamtam in sam ni in ah, Nu Niang Zion, khutbetna na pia vo. Nu Niang Zion hong kahto masa. Tua ciangin ah Nu Dim maw, ka nu, hong kahto hen aw. Khutbetna na pia ziahziah vo le. Nu Awi. Ni Zam, Ni Man maw, hong kahto vo le. I nute etlawm i sa na. Nute etlawm lua uh ci. A kikang pianin na dinsak vo maw, bang hang hiam cih leh sianute in letsong hong pia dingin ah na laizang tek vua maw, sianute hong ding ding ahih manin ah maw, themkhat maw, mi khat, mi khat ta a ta dingin maw, themkhat nong kihalsak nading uh maw. Rehearsal cih dan om lo ahih ciangin a lem dandan maw, a hun a tun ciangin a lem dandan in a kisam hi hang. In a masa in Sianu San Vung maw. Sianu San Vung kahto inla. Sianu Za Zam. Sianu Nu Siang, Siama Lam Siang maw. Siama Cing Nu. Nu Mang Cing Pian zong kahto pah lecin maw. Hello, mi sana. Tu-in mete amaute hong kimaingat tuah ding uh a maw. Kituak takin letsongte hong piaksak ding uh hi maw, sianu tengin. Khut beng ziazia ni ei. Media ten etsak vo nute, media ten man hong zaih hi ei. Lungdam ei le maw, na vekun lungdam ei. Camera ne sak vo le. Lungdam lua ei. Sianu teng ahi zong, nu teng ahi zong maw, tawldam takin tutmun na laksak kik vo le lungdam ei. Nu khempeuh ding. Hih nu khempeuh a ding maw, hih lai-ah. Ke ziahziah. Tu-in hih i nute in maw, nute pen tawldam takin na tu hithiat ta ding. Tua ciangin nu khempeuh maw, na tutna mun pan un hong ding unla, letsong hawmsak dingin Nu Khawl Lian, Nu Mang, Pau Thawn Nu tawh, Siamah Cingpi tawh maw, mai-ah nong pai nading un zahtakna lianpi tawh kisam hang ei. Hih tan khat a khat tan maw, na hawmsak unla maw. Sawm, sawm. Hau hi. He, tun, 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 a vek a. Nu khempeuh na dinsak vo maw, na omna uh pan. He, tu. Okay. Hau hi, hi. Mi khat khat ta maw. Nute pe nawn lo. Tun nu thupha cih tawh nute pahtawina nei ning ei. Hello. Thei bang zel lai von ni thumte, na nunkhum no tawh nong vak a, sil le ten, nek le den hong siksen tun nu. Biakinn lampi hong hilh ning, siansinna sangin a hong kha, nuntak zia ding hong sinsa Pasian tun nu. Gil bang khan gual tawh te kimin, tuailai va bangin ka lel a, sim le haksatna te le ka puk ciang. Lau ken ta aw, lungkia ken cin, Ka lau kha tha hong dimsak zel, sianmang siam thu hong ngetsak ka sentu nu. Tun aw na thupha in lam hong lang meivak hi a, zingpha ni suak bang, zana aksi bang. Tun aw na thungetna in gualzawhna lam hong la, tun aw nong himna te kim om lo. Tang bang gam khan kum sawt in, puan ni thumte tu nu aw, nong it bang hong it thei nuam tu naw nu. Nuntak zia ding lam bang zongin, zin ka zinna gamla panin, zalmangin hong man zel ing e tu nu aw. Tu naw tang bang na dam zel maw, laizom cil le tuai ngai teng tawh, thelna len in ban zal hong len zel ing. Tungsiam mang hong kemna le nong thuketsakna uh vangin, tang bang dam in ma ciang ka va suan zel ing. Hai bang ngak in tu nu aw, lungdeih teng li bang a cin ciang, pai bang hong cian ing hong it ka tu naw nu. Tu naw na thupha in lam hong lang meivak hi a, zingpha ni suak bang, zana aksi bang. Tu naw na thungetna in gualzawhna lam hong la, tu naw nong himna te kim om lo. Bang dam kham kum sawt tangin, puan ni thumte tu nu aw, nong it bang hong it thei nuam tu naw nu. Nong it bang hong it theisak tu naw nu. Nute kim ding Topa'n thupha piaksak ta hen. Nute pahtawina la hong saksak Mang Pu hi ta le maw taw, hihna bangkim ah letsong piaksakte ahi zongin ah Topa zah tampi in ah thupha piaksak kik ta hen. Tu-in ah ko nupi lam pan maw, i la khat nei lai ung in ah, tua pen a tawpna ding, tua khit ciangin ah hunpi pai ding. Nupi teng kahto vo leh. WM makaite le siamah teng maw. Nute hial toto ta hang ei maw. Tun den a zaksak ding khat ka mangngilh lai pen, nupite anpham pen nidang dan a inn ang kidong nawn lo dingin maw. Nipi ni kikhop ciangin ah i anpham koihte pen biakinn a pua dingin ah hua kongkhak gei ah bungkhan kikoihsak dingin ah tua sungah na khia le uh cin cih tua nupi lam pan hong zasak ing ei maw. Tu-in hunpi pai nuam ta ahih manin ah maw, taw i ngaklah mahmah Sia David nute thu hong gen ding ahih manin ah khutbetna tawh muak ziazia ni ei leh. Khutbeng ziazia lai ni ei guai. Halleluiah. Halleluiah. Nute ni, nute tungah lungdam ko in, nute pahtawi in ah, nute tungah itnate i gen theih nadingin ah a diakin ah nisimin ah zong kibawl thei in kigen thei a, a ni a tuam in ah i lungdamna ni in ah i bawl tuam nite Topa Pasian in ah i gelna bangin ah i vaihawmna bangin hong thukimpih in, tuni nuamtakin nute ni ci-in ah ama thawhkik ni siangthote sungah hong zangsak thei manin tua Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Khai leh, a dang tuamtuam i pai ma in ah thu zaksak ding pawlkhat om ahih manin ah tuate hong zom ning in ah, i pawlpi Messenger group sungah i kizaksakna mah bangin i pawlpi mi, Paupi mate, Paupi i a nuai liana hi in ah, Langpi i a tung liana maw, amau tangval nih hi tengah om hi in ah, tua amau kikala a sanggampa um Dai Khan Lian maw, Dai Khan Lian hong nusiatna hangin ah group sungah zong dahpihna thute pulak in ah, a hene phun dingte zong kizasak hi niang. Tua manin tuni kizasak nuam pha hi hang. Thai tak ciangin ah Thursday ni mate, thai tak ciangin ah Pa Lian Paute in ah nitak lam nai 4 in ah hene phun bawlna om ding ahih manin pawlpi mi hun ngah in ah a lem thei peuhmah hanciam in ah tua hene phun bawlna ah i kihel ding cih tua Jesu min tawh i kizasak nuam hi. Tua tak ciangin ah, zing ciangin ah YP te mopawi ding kizasak khin ta mate, a nitak takte YP te manlah lo nai lo ding ci uh ahih manin ah khangnote in a nitak a tutpih ding maw. Khangnote min tawh tutpih in ah khawlkhopna om ding. A manlah lo pah khau diam ci amah nasep tuamtuam tawh hi thei ciang ai cihna hi e. Malaysia pen kibuai mahmah in ah, hi in ah amah hun hong pia zo lai uh ahih manin ah tua tengah zong zing ciang nitak ciangin ah khangnote tutpihna nai 8, nitak nai 8 in ah om ding hi cih tua gen nuam hang. Tua tak ciangin ah Paupi le Langpi amau zong khangno sungah hong kihel in khangno mah hong hi uh ahih manin ah, ni nih ni nitak khangnote mah in ah tutkhoppihna nitak nai 8 in ah neikhawm ding hi hang cih tua teng zong a kizasak nuam hi hang. Tua tak ciangin ah zan nitak Topan thupha hong pia in ah tu zan, zan a thungen teng dik dih vua le kua teng i om kha hiam o? Zan a thungen teng khutbetna tawh muak ziahziah dih ni ei guai. Ka lai sai kua teng kihel kha. Ka lai, ka lai, ka lai. Na za lua a mimal in ah 24 khawng pha ci mate. Hi in ah nakpi takin ah lungdam hang. Tangthuam tuang tangvalpa in ah hong vak in ah nan ci toh nasia takin ah kine ziahziah in ah lim kisa mahmah hi maw. Nan ci toh pen kuang bawlsak hiam ci Siamah Cingpi kiangah a ki-order hi. Hi in ah Topa Pasian in ah a piakhiate zongin, a nete ahi zongin, tuni a thuzaksakna ngaikhate zongin a kiban thupha hong pia ta hen. Maikal tak ciang a Pa Tuangte, Nu Nem Kokte in ah amau innkuan in ah ko innkuan in zan a thungen teng hong vak nung ci ahih manin ah lungdam takin kisang pah hi. Mai kha a sawn June lai panin ah om nai lo ahih manin ah tuate zong i vak nop a le zan a thungente i vak nop le kingah hi ci-in ah tua zong kizasak nuam pah hi hang. Khai le guai, i thu ah nai 1 le lang bang sat khin ta ahih manin ah paito ni in ah tuni nute ni ahihna sungah siapa in ah hun gelnate hong suahsak tak ciangin ah a diakin nute ni ahih manin ah kei hun zang ding sermon Malaysia a nih veina hi ta in ah a laisai kei penpen aw, nute tawh ka kikholhna a tawm penpen ci-in ah kikholhna bang gen ding hi leng ka gen ding a om lo mai hi in ah, ahi zongin ah ka ngaihsut ka lungngaih tak ciangin Topa deihna om hi ding hi ci-in ah thumang takin ah siapa kiangah lem kei ven, tua zong na ci nawn lo hi. Halleluiah. Topa deihna om hi ding hi cih tawh ka na san mah bangin ute naute, May kha nipikal nihna pen nute ni leitung bup in ah a zat den ahi hi. A ni a dette kibang kei ta phial leh nipi kal nihna meikha pen nute ni in ah kizangin, hih nute ni i zatna sungah Topa Pasian in ah hong thupha piak dan kibang lo ahih manin, pawlkhat nu a dam lai omin, pawlkhat a nute in hong nusia khinsa zong om a, pawlkhat a nute tawh a dam lai hangin a omkhawm thei lo zong om hi hang. Tua ahih manin pawlkhat adingin ah nute ni hong tun tak ciangin lungdamna ni le kipak ni, itna thute kisungkhia in, nute amte kiangah mawhmaina khawng kigen in ah ni manpha takin i zat ni hi a, i lungdam ni, la i sak khop ni, an khawng i nek khop liailiai ni ahi hi. Ahi zongin ah pawlkhat adingin ah nute ni hong tun tak ciangin dahna le khasiatna, lunglen khuangaihna ni in ah pawlkhat in ah zang hi. Kei bang ka neu lai in ah kuamah in hong genpih loh hangin nute ni Mother's Day hong tun simin ah lawp het lo hi ing. Ahi zongin biakpiakna pia nuam ka hih manin biakinn pai den ka hi ve. Tua Topa mah biakinn ka paina lawp het lopi mah ka paina sungah tu-in Topa in nute itna thu gen dinga kei hong koih mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin i mun kibang lo hi. Pawlkhatte nute itna lai hong gelh dinga, pawlkhatte in Facebook ah zong en lehang a lunglen khuangaihna teng uh hong gelh kha ding uh hi. Ahi zong bangbang ahi zongin ah nute loin leitungah a kipiang khat beek ki-um lo hi. Nute hong pia Topa in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Topa tawh i lungdam kohna in ah khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Na kiangah na zi a tut a leh, ahih kei leh nute khatpeuh a tut a leh, nang pen na pasal adingin zi hoih na hi a, na tate adingin nu hoih na hi ci-in na gensak inla, a manphatna na pulaksak inla, na gen nai kei vaw. Nungakte na kiang uah a tut leh nang zong mailam tak ciangin zi hoih le nu hoih ding na hi hi ci-in ah thupha na kipaih unla, na manphatnate uh na kigensak dih vo guai. Tawmvei sung hun la khawm ni. Halleluiah. Amen. Lungdam ei. Pate na zong inn khawngah i zite, nang pen zi hoih hi teh i cihcih ding nakpitakin thupi hi. Halleluiah. Mun khatah a pa unah, Korea ka a ki-uk lai lua mahmah laitak ahih manin ah, Korea ka en a a va pai leh a ciah tak cianga a zi kiang hong en pak dih a cih leh a zi in a et leh thadah sa mei ci ci se. Tua dan a ci lo dingin, zi aw, ka zi aw, nang pen hoih tektek teh. I kiten zawh tam semsem, ngaihmel hoih semsem a ci zo dingin pate zong Topan thupha hong pia ta hen. Numeite pen nakpi taka thupi uh ahi ve. Kei bang numeite zong thupi hong sa ka hih ciang tuni hih ko kong silh pen nunga zong gol ka ci ahi ve maw. Hen, ka zi in a kang sitset eite zong kilawm ni teh ci-in ah, aw hi maw, tua i takin ah ci a, nupite, nute kong thupi simna a kong thupit bawlna hih puan a silh e zen ka hi ve. Halleluiah. Numeite pen ko pasalte a dia thupi mahmah hi uh ci. Hih puan ka silhcil ni ken la golsa lo mahmah, Sia Hau zong ki-en in ahi ve, amah zong golsa mahmah in ah. Ahi hanga kikhop tuak takte sian deih maw, bulbul i nau sian deih leh, ya, patungte i tanu Cingcing hong pai vingveng. Ua sung pana hong lut mu kei teng a tu. Sia David aw, na puan tawh kilawm lo mahmah teh hong ci zen uh ahi ve. Tua pen numei no ahih hang kilungkim ziau ahi ve. Ei zong kilawmsa. Halleluiah. Naupangte la thuman gen maw kai cianga. Tua hi tak cianga numeite pen a thupi lo kisa peuhmah kei un, thupi mahmah hi uh teh. Amen. Hi in ah, hong gen sawk le Lai Siangtho bang sim man kei kha le hang in ah, Topa kammal sim masa ni in ah, mate tua khit takte a ban takin ah pai ni in. Study bawl in ah lungngai hithiat nuam ka hih man zan nitak zanak thunget bang na kihel lo hi ing. Ka nu tawh ka kikholhna tampite om lo ahih manin ah, ka pi tawh ka kikholhna ahi zong, ka nu tawh hun tomno ka zat sunsunte ahi zong ah, gen nuam lo mahmah ka hih manin thu ngen in Topa kammal simin lungngai hithiat nuam ing, no teng in ah hun nuam na zang un la, Topa in hong ompih hen ci-in ah, ken in ah nuam takin ah, dai takin ah lung na ngai in ah, inn khe ging cialcial a gamlum tian om ei, hu ging tian om ei ka cih leh, ka computer pan a lai gelgel in ah ka man lian a computer ka khak lian leh, hu ging ka zak lian a leh tawng kihong ziahziah in tangvalte li leh ka zing tung lian. Ka laisa ei pawl i man kituak kai ve maw ci kai ve. Halleluiah. Tua hi in ah tuni tampi mang kiging ei. Nute ni a manpha mahmah ni ahih manin ah sawtpi zong i zang khawm ding a. Halleluiah. Tua khit tak ciangin ah thangah tak mah in ah an zong tampi mah ne ding hi hang. Paunak a lian 23, a neu 22. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Paikhiatna a lian 21, a neu 15. Ama pa hitaleh, ama nu hitaleh, a sat peuhmah kithat ding hi. Paikhiatna a lian 21, a neu 17. Ama pa hitaleh, ama nu hitaleh, a samsia mi peuhmah kithat ding hi. Paikhiatna a lian 20, a neu 12. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. Efesa a lian 6, a neu 2 pan 3. Thupiakna a lian khat in na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pahin zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in leitungah na khan a sau ding hi, na ci pah hi. I simkhiat Topa kammal in tuni-in biakpiakna lui-in nute ni-ah a lungdam khawm dingin ah hong pai mimal khat kimte tungah a thakin Topa hong hopihna le Kha Siangtho lawnna i ngahna hong hi ta hen. Khai le guai, i simna Topa kammal om mah bangin ah na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in, na cici ciat se hi. A teek ciangin simmawh bawl kei in. Tua tak ciangin kong phawksak nop deuh in ah, ama pa hitaleh, Paikhiatna sungah ama pa hitaleh, a nu hitaleh, a sat mi peuhmah bangci kithat ding hi. Paikhiatna lian 21na sungah bang gen leuleu, 17na, a pa hitaleh, a nu hitaleh, a samsia mi peuhmah bangci leuleu, kithat ding hi. Kithat ding, kithat ding hi mawk hi. Nu le pa simmawh bawl in, samsia in, gina kei ta phial mah le samsiat khuan pen Topa nang tungah khuan hong pia lo ahi ve. Amen. A samsia mi peuhmah kithat ding ci hi mawk ahi ve. A nu a samsia mi kithat ding. Ute naute, hehpihna hun hi loin, thuciam lui hun lai bangin om hi lehang, khat veivei takte hong kithat hun ding a om nawn lo khawng om kha mai ding hi hang. Leitungah a nute a teek tak ciangin ah video tom nono khawngin a kibawl zong thupiang takpi tampi hong kisuakkhia hi. A nu a teek ciangin lai khat tawh nusiat ziau in ah lam gei-ah koih in, ka nu a nu in ah lai sim thei lo ahih manin, hih ka nu a mu peuhmah in a kem ding om lo ahih manin na kem un, ahih kei leh nuteek pateek kepna ah na paipih un cih bangin ah video tuamtuam a kibawl pawlkhat leitungah thupiang takpi kimu thei hi. Ute naute, i nute i pate a teek tak ciangin Pasian in ah i simmawh bawl ding hong deih het lo ahih lam tuni-in hong phawksak nuam ing. Pasian in na nuteek a simmawh ding, a zahpih dingin hong deih lo ahihna a thakin ah kihilh nuam hi hang. Tua bang mite bang ci a leh kithat ding hi, hi mawk ahi ve. Ahi zong tuni-in biakpiakna hong lui-a biakinn hong tung peuhmah bel nute a simmawh bawl om lo dingin kong lamen ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Mailam ah zong na nu cingin cing kei leh zahpihna kam ahi zongin, hoihsak lohna ahi zongin ah a gen nam hi lo in ah, nu a pahtawi siam muk le kam nuntakna ahi dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Nute ni bekin phawthu khawng kila in ah, mate, man kizaih in, nu aw, hong ngai lua ing a cite bek i hi kei ding a, kalsim ahih kei leh ni khat hal cih bang, nisimin cih bang, i hopih theih hunhun in ah hopih in i awt, i itna awkhum i zaksak ding nakpi takin kisam hi. I nute in an lim meh lim tampi duh kha mah ding uh hi. Nikten puansilh hoih nono deih kha mah ding uh hi. Ahi zongin i nute teek semsem, kei bang ka pi hong teek semsem takteh kiho ding ut semsem ahi ve. Itna thu khong genpih leng, ka kikholhna thu khong uh genpih leng, ko nidanga ni cia khong va sat zel, va tholawh mate. Mi pek khong bot in ah cih khong a kuan ngei i om ta maw? Zingsang khuavak ma ka pi tu ua kikai, biakinn la pai zel, a haksat tak ciang mi pe bot khong a la pai zel, aisa khong beng zel, halleluiah. Tua khong genpih leng ka pi in zak nopsa in ah a lungnuam se ahi ve. Tua ciang i nute, i pite, i nute i cihte pen hong teek semsem uh takteh itna dangtak semsem uh hi. Amen. Tua ciang na nu in ah a dangtak pen tui lim pen zong hi masa lo ahi. Na nu in a lunggulh pen puan hoih pen zong hi masa lo ahi. Na nu in a deih pen sum le pai zong deih kha mah inteh, tuate sangin a tanu a tapa nang le kam panin itna aw a zak ding lunggulh penpen hi. Halleluiah. Nung in ah ka khua uh ah buaina tomvei sung a om in ah ka lunghi lua mah, ka lunghi lua mahmah, lunghimawh lua mahmah ka hih manin ah ka pi pen ai la senpi lawi tak ciangah fong 30 ngetnget a, ni khat a a tawm pen thum vei hopih ka hi ve. Bangci tun koi dan, koi dan, koi dan na nek ding a om hiam? Singgial lam a lam a tai uh takteh koi dan a sum khak ding, sum ka khak ngeina teng bang dong ke, khuapihte sum khak teng dong, a laisai lem vet kei tu teng ci bang cisak ding ci a buai cih ta buai ka hi ve. I nute itna a lakkhia zo dingin Topa'n thupha pia ta hen. Ka pi tawh khangkhia ka hih manin ka pi pen pa ni kigen ta leh, nu ni kigen ta leh ka gen loh phamawh na hi mawk ka hi ve. Bang hiam cih leh ama angsung pana a khangkhia ka hih man hi. Kikhawlkhawm. Tu donga ka pa tawh, ka pi tawh, kei tawh kiho le hong inah, ka pin kua gum pen hiam cih leh kei hong gum pen ahi ve. Ka pan tai thuakin ken thuak lo hi se ka hi ve. Tua ciangin ka pa telsiam kei. Ka pa leh thapiak kik. Tua pen ka pi inah hong it mahmahna. Aw, nu khat in, mate, in a tate hizah it ding hiam aw ci inah nakpi takin ka tel semsem hi. Ute naute, nute inah i phawk ding kong deihsak inah tua pen i thumapi a pai pan khatna, nihna, thumna cih teng gen nai lo ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Pasian geelna om lopi a nu suak ziau, nu hi ziau cih bang om lo hi uh teh. Nu na hihna pen Pasian inah hong teeltuam na hihna hanga nu a suak thei na hi ve. Halleluiah. Pasian inah hong teeltuam, Pasian inah hong koihtuam, Pasian i sehtuam thupha ngah nu na hih hanga nu a suak thei, nu cih dinmun a tung thei na hi ve. Tua hi tak cianga Topa tungah pasal ka deih khak sese aw khawng ci kenla, pasal nong piak, tanu tapa nong piak lungdam luang Topa a ci thei dingin Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, na panmun uh nute mahmah nong phawk ding uh. Kei pen Pasian inah mi khempeuh inah a luah theih loh, mi khempeuh a suah theih loh, mi khempeuh ut ta phial mah leh a ngah zawh loh nu dinmun ken ngah hi ta nga ci a, na manphatna uh nong tel ding uh nakpi takinah a masa in kong deihsak hi. Nang pen a mawkmawk numei hi peuhmah lo hi teh. Thupha a sang nu na hi mawk hi. Nauluai a vei khut in, mate, leitung uk hi a cih mah banginah leitungah siat nading, a hoih nading nute khut sungah om takpi hi cinah mipil tenah na gen hi. Bang hiam cileh hih leitung hoih nadinginah leitung makai tuamtuam biakna siate hi masa lo inah nute hi ci-inah thukan tampi tak tenah research a et uh tak ciangin na mukhia uh hi. Bang hiam cileh naupang khat pen kum 4 a phakin a khantawh nading a lang ciamteh thei khin hi ci mawk ahi ve. A gen theih, a zat theih pah lo hang a lungsim sung, a ciasa sungah a khantawh nading pen kum 4 a phak ciangin ciamteh thei na teng ta hi ci-in ah za ah 50 a tenna mipil ten ah na mukhia uh hi. Tua ahih manin nute pate in ah, a diakin nute in naute na kepna ah gam sung makai ding, minam makai ding, gam le minam a kilemsak ding, pawlpi sungah biakna makai, siampite, evangelist a kuakua mate, mi thupi dingte a makaih na hihna uh, a kem na hih lam uh a thakin kiphawk ta un. Halleluiah. Tua pen a masa in ah thumapi ah hih tengah a om nupila teng thang pia nuam deuh kai ve. Kum 20, 25 cih pana 40, 50 kikal teng bang nakpi takin ah i sep theih ding om lai ding hi. Halleluiah. Hih i mai-ah hong tu nute bel thupha hong piapia khin ta, hong thupha piak teng uh in a zek ziahziah ta i ve. Tun hih tengah nupi a om lai a dang peuhmah pen in, kei pen mi mawkmawk hi keng ei, sia siamahte khawng bek en ziau kenla, kei hih tengah kumpi ding nu, kumpi ding pa pen mate in, pawlpi mi 5000, 10000 bang makaih a, Pasian thuman lampi a makaih ding, nupa a makaihkaih a kemkem hi lo hi ka hiam cih pen a thakin ah hih nute ni-ah hong kiphawk siam un ci-in Jesu min tawh tha kong pia nuam hi. Halleluiah. Nang pen a manpha hi mawk na hi ve. Tua ahih manin a khangto gamte in ah naupangte a neu lai uh a nute man hoihtak a makaih ding uh deih hamtang uh ahi ve. Sia siamahte sangin nute khut sung mah panin a khangkhia mate, thuman thutakah hoihtakin a kimakaih a kikem naupang in a lettak ciangin itna kham ahih manin a lawmte lak le a gamtatna ah thuman thutakin gamta hi ci-in kimukhia hi. Tua ahih manin ah nute aw, nakpi takin thupi lua hi uh teh. Kei a thupi nu hing ci-in ah na kipulak vo, nu khempeuh in ah. Kei a thupi mahmah nu hing na kici dih vo. Halleluiah. A thupi takpi uh ci. A thupi khem lo, a takpite hi ngiat na hi ve uh a. Egypt gam pan Israel mite saltanna panin hong suahtak theih nading uh Pasian in a mizat kua a leh Moses hi. Moses Pasian mizat a suah theih nadingin sih nading panin a kem a hu kua hiam cih leh, kua hiam cih leh, kua leh a nu hi zen ahi ve. A nu pen tampi a zong, mun tampi a min kigen het lo ahi ve. Pasal ahih leh that ding cih thupiakna sungah a nu lau mahmah kha ding hi. Dah mahmah kha ding ahi ve. Nau hong suah takteh Moses pasal Moses hong suak ahih manin inn sungah a nupa un a tate tawh, a ute tawh ahi zongin ah, Moses i ute tawh, Miriam te pawl tawh ahi zong kem un ah, a kep theih bang un ah sel kawikawi in kem uh hi. Moses nuntak theih nadingin kuan kem? A nu in hu ahi ve. I nute pen a leitung lam pan ngaihsunin en ding ci lehang i nuntakna nak hi gige hi. Halleluiah. Nau suak khit takteh suak khin ei lem ei ci hi ziau peuhmah lo mate. Nawi mah kitepsak ahi ve. An tampi nute nau a suak khit bang uh takteh an hai lua mate, ne ziahziah. Ahi hangah nawi zuah pai ciah tate na nih vei thum vei nawi dawn leh beipa i gilkial ci pahpah, en a gilkial pen bang lamdang sa kei mate. Ahi hangah a dang khat zaw in ah a naupangte na a nuntakna, a thahatna, tua teng khempeuh nu nawi zu pana dawn mawk ahih ciangah a gilkial loh phamawh hi mawk ahi ve. Tua ciah pate na i zite pen nakpi taka vak zihziah ding. Halleluiah. Nasia taka nau khong suah ang paina kuleh a duh bangbang na leisak un. Amau nuntakna hih teng panin ah nawi pana mate hin tate na a tep sum uh a tua a paikhia hi den ahi ve. Mun lai-ah khat pa bel a zi nau a suah leh bang ci ci hiam cih leh, siam gen theih zel hi ci veng aw, tangval lai-a. Amau bel Zo-ak ci sam ken cin maw? Zo-ak mate, i Zo-ak namte kawng 30 pen a tawm pen kiging hi ci ahi ve. Nesak ngiat. Halleluiah. Ei pawl bel a pate, a pate hong kitul mawh za thei. A tui hawp in lakin a sa teng cih dan. Aksa pen a sa sung mahmah thau mi ci ei ve. Ei Zomite in a tui deih taka uan in tui tawm ci khawng dawn in ah mate. Minam dang Mikangte khawng a khangto gamte ah a sa khawng ngai ciah na em ziau in a tui a paikhiasak lo, a sa ngiat a nen a thau om khauh ai ve. A tui a i huan kei pen pawlkhatte in ah hih pen tha om zah ding om lo hi cin a sa khawng mah nesak. A val le pate bangin ne pan cih dan. Zite lauhna hi lo, a zi a itna hi ve tua pen. Amen. Ne na zi a tha khawng um cincen dingin, hong hoih dingin, halleluiah. Na lungkim nop mahmah le na zi pen gilvah taka vak ding hanciam ding. Amen. Praise the Lord. Tua pen tunin nute ni ei tak cianga nute a thupitna tungtawnah i sep ding a i gen hi a ngei guai. Nunga pate thusinna ah kei bang media pa tungtawn a sem kei inah mate. A nunga mai ah amah mai pai zel, kei a nunga om zel, kei a mai pai zel, a nunga pai zel ci hi inah. Hei, Sia Mahmah Neu in numeite lunggulhna a gen uh takteh tua pen a live kikha kei le numeite kizasak nuam lo ahi ve. Numei tengin tua lian pen tha ngah lo mahmah. Hih pen comment tam lo si ka cih uh le ka et uh le numei teng viksuk ziahziah, hih lua, man lua, tua ci. Zan ni maw, zan al maw, thunget sungin a kigen in a kua pen hiam zong tel nawn keng inah mate. Papite thusinna kem khawng kibawl in nupi teng piangthak ci sai. Teci pangpang mo khu ven. Halleluiah. I pawlpi Topa nong vehna hang hi. I Topa minthanna khempeuh tangtawn tung ta hen. Leitungah Pasian in nupa khong ki-it kilem ding hong deih ahi ve. A kitawngtawng ding hong deih lo. A kitawngtawng, a kinialnial, thutung nung a kituh ding khong deih pen kua? Satan ahi ve. Tua hi tak ciangah Topa kammal mah sim leng, zite in pasal zahtak nading om a, pasalte in zite it in ah i hehpih theih ding dan dong Pasian kammal sungah kim pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, nute aw, nakpi takin ah thupi lua hi uh teh. Moses a nuntak nading a nu in ah kem in khoih in, inn sungah a kep zawh nawn loh takteh ngunpang nawl khatah pumpeng kawm khawngah a om nading bawlsak kawikawi in a u Miriam egal etsak zel in, hungsak zel in ah a nu in kem ahi ve. Faro tanu inn sung a tunna nangawnah a nu a nasem bangin va pai a, a tapa Moses kem in a nungta Pasian thu hi li. Halleluiah. Tua man nuntakna i neih tuni a hu i dik thei a, hih ciang i tun theihna pen kua hang hiam cih leh i nute hang ahi hi. Topa minthanna khempeuh tangtawn tung ta hen. I nu nawizu mahmah zong manphat cih takin manpha a, tuni ciang dong loh ding hi leng a kiloh zo lo ding hi mawk hi. Moses nu bang peuhmah pen lungdam ding ta pasal nei cih sangin ah a lungdam mahmah hangin a lunghimawhna tamzaw mai ding hi. Kithat ding hi mawk, a tapa lah it luai cianga bangci dana nungta ding. Tua dan mah ei zong i nute in a nek ngam lo uh. He, ko bang tu dongah hih tengah ka nu mate, thungen va pai le moh khawng ngah leh a tute khawng mah it in ah khual luai ciang ne ngam lo a puak vauvau ahi ve. Tua pen bang nute itna ahi ve. Amau nangawn in ne ngam lo. Letsong kipia leh, moh khat kipia leh khol vauvau in ah ka tate a ding, ka tuang ciah cianga ding, ka tute sangkah ciah cianga ding. Tua pen nute itna hi. Amau nangawn in ne ngam lo a hong pia nuam nute ahi ve. Praise the Lord. Halleluiah. Tua ahih manin na nu enkhial ken la, na nu simmawh bawl ken. Moses a nu in ah tampi a thuhilhna kimu lo hi. Ahi hangin a nungta Pasian hilh ahih manin Moses in thuman thutak lampi ah hong nungta in Pasian zahtakin Pasian um ahih manin Pasian mizat hong suak hi. Nute aw, thanem kei un. Moses nu mah bangin Topa nang hong zang ding a, na innsung panin kumpi nasem ding, biakna makai ding, mi thupi, halleluiah, Khazih gamzai nading a kizang ding tanu tapate Topa in hong kemkemsak ahi hi. Tua ahih manin hih nute ni-ah a thakin ah na nu tungah lungdamna ko inla, ta nei nute in ah zong ka ta ka kepna Pasian na ka sepna hi ci-in a kiciamteh a timatpih uh zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le guai, hih tengah Moses nu in bel en le hang a nuntakna sungah lungdam ta kei kici ding san dah nading tampi om ta phial mah le a ta it lua ahih manin laupipi mah in kem hi. Ei tuhunah nau kep cih pen baih kisa lo ahi ve. Ahi na, a mai-ang tai tawm vei ka kem le hang tai kik leuleu pai a kihi zo mahmah lo, kipek valval leu kihi zo lo mate. Deihtak lenlen la kap ding hi mawk. Naupang thu le hausa thu a cih dana mate i paunak ah piang mahmah lo. Naungek i kep ding pen a baih het lo ahi hi. Ahi zongin tua naungek a baih het lo pen a kepna ah Topa in thupha pian minam makai in ah Moses kizang mawk hi. Zan in na pasal nak daldal ding, hong ihmutsan ding. Nang na ta thupha pia dam lo a kem a khoi a na kepna pen mi in ah hong tu theih loh, hong en theih loh na panmun ahihna hang hi. Lian mahmah hi mawk ahi ve. Tua munah na pasal nangawn a zo zong om inteh, a zo zo lo zong om kha inteh, hong huh thei om inteh, hong huh thei lo nute om kha ding hi uh teh. Ahi zong Topa in tua munah nang pen a zo dinga nu a muanhuai in ah hong koih ahihna a thak in ah hong phawk ta un. Nidang lai in ah hih tengah i nu teng bang dong leu cin, na hun lai diaper om na ci sin ve uh a, om lo lo ding mate. Nu Dim in ta guk nei. Ka nu na ta 12 nei, a sung pana piang bekbek giat nungta lai mate nu. Nu Awi in zong giat nei. Ahi na Nu Awi nang a pen sagih maw, giat mah mate. Nu Zam in khat, tuni dong amah a lungimawh mahmah ahi ve. Ka tapa pau pua ding mah ci mate, thu ngen ding hi leh. Tua mah kingetsak hi mawk ahi ve. Ya nu mante, i nute, i nute, ute naute. Ei tun takte maw, kiphun nuamna hi Malaysia khawngah. Diaper i laihsak ding nangawn zong haksa kisa thei ahi ve. Tudap inn lamah kisawp ciatciat mate. No sawp kha lo a laih ding nangawn thadah cih pen. Ya, na mai uah tu nute etteh ding. Halleluiah. Ta sagih, giat, khat, 12 cih bang a neihna sung uah a kisawp ciatciat hi mawk e, kipho pahpah. Zana naupangten zun teh zel lai. Teh le zingsang tak cianga bang ci, a kipho keu zo kei le tua tunga lum hi lai ahi ve. Inn lamah tho tu khun mang tak cia tho tam lo mahmah i tak cianga kei bang tho tawh kiho mahmah ka hi ve. Tawmcik khat hong kipet lian le bawk lian mei mah pahpah se maw. Tua hi na, ka pi bangin a thokang am nak le i puanzate la hoih thei lo mahmah i ciam mate. Phop zel ina, i phopna pen hong gol pian semsem kek le tua pana hong lut zel ahih tak cianga zan khawngah ihmu lo a hong hun hun khawng uh om ahi ve. Tho i nek tum nading pana na nu nong kemkem hi. Halleluiah. Tuate cian nang pen tuni a nute ni ah huanset khawng silh a, amen, puan hoih pen khawng silh a, awng zalzal diang zalzal a, Topa min a phat thei, biakinn khawng pai thei na hi ve. Pasal a nei thei, ta a nei thei na hi ve. Tua pen kua hang? Na nu hang ahi ve. Praise the Lord. Tua hi, ute naute, i nute ngitna cih pen diaper a sawp sim unah, a sawp bang cia diaper bang paisak ta hang e. Todap. Hih tengah zong diaper sawpte om ai maw. Sia Thang Tan sum nem tuam ding lei un ci ci ai ve. Amau zong bel a zang tam mel thei khang hang inah. Diaper kici. Inn lamah zong tun kizang ta ai ve. Diaper kilimzat mah amah khangto lo kei cianga. Hi in. Zan khawnga maw, kei bang khatvei ka ni vungte kiangah ka va giak leh ta hau lo mahmah i cianga, kei la ka pi tawh hi inah, Pasian thupha tawh khua ka thei a kipan zun teh cih khawng kei om ngei lo kai ve. Halleluiah. Mucu kah khawng a kipan hong zun teh nawn lo hi maw kai ve. Zun a suah nak le gen tangtang, paikhia tangtang. A phin tua diang mah kai a ciah gen tangtang, paikhia tangtang. Zan nangawn a phong kai ve. Thasuk ziau lo mate. Khatvei ka ni vungte khia ka giak le naupang tam lo mahmah a tat teng uh tawh lum inah. Nam lutlut lo mahmah i cianga lum zo lo hi ta ngial kai ve. A zan a zan a hong kha mai ve uh a ci. In ngai lua. Ahi hang nu le pa pen tua munah a tanu tapate i zun hing ek hin lakah lum thei le lai ve. Bang hang? Sung pana piang tanu tapa ih mana min namsia sa phial mah le amau namsia sa lo. Namsia a sak phial uh le zong dik zo uh ahi ve. Tua pen bang? I nute i pate hong itna hi. Halleluiah. Tua ahih manin na nu tungah lungdam khial kha kei in. Na nu tungah lungdam ko khial peuhmah kenla, na nu mawhsak kha kei in. Na neu lai bangmah na theih loh laitakin na nu in na zun na eksiak hi. Inn lamah bang i tate kingai lua kisa, tu dongah ka mitkha zong bawl thei lai ka hi ve. Hih teng khawng bel cidamna tawh zong kituak kei zong ci hang inah mate. Hi in zong bel a khangto semsem hang inah. Inn lamah bang tate tenga nap a tolh nih deh khawng a khengpi tawh amsuk kei pawlkhat bang pen tolhsuk dik zel, duih zel ahi ci a. Milak bangah nute nop a sak lo takte a kam uh tawh ci hupsak ziau mawk ahi ve. Hih tengah nupi thak pawl, ta nei pawl na ngap un a. Dik inah a kam sung a mua a siatna ding om kei leh valhsuk ziau lai. Malaysia khawng nupi na hih khak uh lungdam ko ko ung. Tua ahih tak ciangah i nute pen a kihhuai pen a tate zong kih lote hi ei. Maw, hong kih ngiat lo. Tua ahih maninah hi in i nute hang inah a kinungta hi ciang a kitung hi ci-inah gen nuam hi hang. Tua tak cianginah kumpi David hong teek luat tak ciangin a tapa Adonijah inah keimah kumpi ka hi ci amah le mah inah hong kipulakna hong neih tak cianginah Solomon nu Bathsheba a lunghim in kikoih lo inah a nu in a thumsak, Bathsheba ngiat va pai in a thumsak Solomon pen Pasian in zong lamto inah kumpi in koih mawk hi. Ute naute, Malaysia khawngah lungdam takin innkuan in thupha sang inah zi le pasal khawng neih le lam khawng tawh i om tak ciangin na nu mangngilh kha ken aw. Na nu mangngilh kha ken. Na nu hong thumsakna, na nu hong thukhensakna hangin hih ciang a tung na hih lam kiphawk ta in. Solomon kumpi ahihna le Topa tung pilna a ngetna ciang kigengen a, ahi zong a nu in a pa kiangah va pai in a thumsakna kitam gen lo hi. Kitam gen kei ta phial mah le a nu pen mi thupi mahmah ahihna Lai Siangtho in ciamteh hi. Amen. Halleluiah. Tua manin ka thungetna ngah nai keng ci peuhmah ken, thumthum lai inla Topa tungah ngen lai in, ap lai in. Ute naute, tua ahih manin ei tu neisa, ta neisa, tanu tapa tawh om, zi le pasal tawh omsate in ahi zongin nungak tangval sum le pai lawh in om theite in i nute daihpih ngam loin om peuhmah lo ding hi hang. I nute thumthumna, i nute thungetna hanga hih ciang a tung thei hi ve. Nidangin ah Sia Mungpi in ah zong gengen zel in ah i siapa hong len khinsan Sia Mungpi in, ka pa a nuntak lai, a dam lai nangawn in ah bang thu gen ning ka hiam cih ka dong zel ci-a aman gen thei zel ahi ve. Sia in ah i pawlpi pan i khantoh ding tak ciang tua lai amah youth president hi in ah kei vice president hi in. Sia Mungpi pen a lem mah ding hiam? Amah pen Nipi ni zong off day hoih taka a lak zawh zong sawt lo nai lo hoih tak cianga off day ngah lo, nitak kikhawm thei zel in ah. Bang kitam gen pen hiam cih leh ama thu sang in ah a nu pen thu ngenngen, a pa Pasian nasem mi citak hi in, a nu pen thu a ngenngen mi kici ve aw cih tawh thu kikhensa dai ve. Halleluiah. A nu in thu ngenngen cih tawh kizahtak hi. A nu in thu ngenngen cih tawh kisimmawh bawl ngam lo ahi ve. Na thu ngetngetna hangah na tate vang neih nading, tate na zong i phawk ding, i nute thu ngetngetna hang mah ei hih ciang a tung hi ve. Tua ciang na nu a kampau khialh tak ciangin ahi zongin, a ginat loh a kilawm loh tak ciangin ahi zongin na nu daipih ngam veve inla, ka nu hi mah ci ngam in. Praise the Lord. Nung in ah Sengam mah lungsim etna team khat in ah bawl ahi ve. Nute itna cih lak nuam uh ahih manin ah a nu a hopih gaga dingin ah khat bawl in ah a nu ding pen mun phiatsak khawng a koih in. Tua le nupi khat in ah tua a mun phiat nasem, sipen nasem a a om a nu ding tayawh sawngah a koih nu kiang uah bang gen hiam cih leh tua nu pen a taktak sa ahih tak ciangah video kizaih lam thei lo. I taten pen maw amau khangno lakah ei kithawi dan la siam lo, pau dan la siam lo tak ciangah amau zum theih tak ciangah in amau dan a i om theih ding thupi hi ci. Nute lam pana a hih theih dan ding uh a gen pen mansa in ah thupi sa mahmah hi. Ahi zongin a ta in a nu milak a lawm a gualte lakah a daipih ngam loh pen ka omna mun pana nasa mahmah ka hi ve. Nute a daipih ngam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, nungak tangvalte, na neu lai zun le ek siakin na om lai na nu in ah zummuai lelel ka ta, a nap tolh lua, a ek tawh a zun tawh, ci-in ah hong koih ziau peuhmah lo a, na siangtho nading hong puah hi. Tua leh nang hun a tun tak ciangin na nutek simmawh bawl kenla a cih mah bangin na nutek simmawh bawl kenla a kilawm lohna teng a siaksak, a dalsak, a puah a zun dingin Topan thupha hong pia ta hen. Bathsheba mah bangin ah tampi kigen kei ta phial mah leh Bathsheba in kumpi David tungah a thumsak mah bangin nute in ah Topa Pasian tungah hong thumsakna hangin ute naute, hih ciang dong a tung thei i hihna a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Pil semsem, hau semsem, nute a thupit bawl semsem dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nang an lim pen ne in na nute khawng buhcim tui hawpsak kei in. Ka pi pen a duh kilaih lua mahmah ta in ah, bawngnawi a sit mahmah duh ing hong ci hun um. Sanpiuh duh ing, mohenga duh ing, aktui zong breakfast ding a ve tua pen an hi nai lo, an pi lo. Laih kei cianga kei zong ka nite kianga gen in ah ka nupa hua kikumin, tu kha tua a duh leh ci-a, a duh dandan a lak theih dingin kha khat ai ta ci-a koi piaksaksa nei kai ve uh a. Ama tungah love gift ka khakte uh a tuam. Tua lo a nek ding, a breakfast ding mahmah, zi a pai takteh a duh bangbang a nek theih ziau ding, mi khawng a en loh dinga sum pia kholsak kai ve uh a. Tua pen a nuntak lai-a nisima a nek a duh bang a lungkim nading cih ka hanciam uh ahi ve. Ahi hangin ka nupa'n tuni dong breakfast lim mahmah khatvei zong ka nek khop hun uh sim ding ci le ung, nihvei thumvei kan Malaysia hi lo ding ahi ve. Khol kai ve uh a. Kha simin ah a tua a ding ci-a hih teutau ko nangawnin ne ngam lo a ka pi teek uh mate. Teek ta ahih mana sawtpi zong dampih nawn lo kha ding. A in kum 90 peuhmah bel nong dampih lo phamawh ding hi ci-a tha kipiapia kai ve uh a, tawm pen maw, kum 90. Nisimin ah na duh bang ne in cin. Nunga a duh hong kikhel in ah ngasa pen hangkaw tawh huan ding in ah, tua in ah kha i ngan huante dahna e. Tua pen a sa i zon a tui tawmsak dingin tuan ka ne nuam ci. Na duh dan in ah ka nite na bawlsak pah. Ei khangno lai kihat lai en ne kei leng lem ahi ve. Kicing i leh bel hih zihziah leng lem e. Kicing lo ahih mana ko gawl kai ve uh a. Kidawm kai ve uh a. Lampi khawngah ka vak uh takteh a chui duh hang ei dawn ni ei ci ziauziau ngei lo. I budget tu tung bangzah om lai. A om kei leh dawn lo, duh mahmah hanga paisan na mu dia na ne kha kei ding hi. Pawlkhat a hoih lo dam in pawlkhat a hoih dam ahi ve. Ka zi in hong telsiam mahmah ahih manin zi hoih a ngah ci-in ah a suah nite ah lungdamna ko ko hi. Halleluiah. Tua zong khatvei a suah ni-a laigelh sawm lo kai ve. Worship suah Topa in ah ka lungsim suah buai lo mahmah, siapa tawh misi khawng lehdelh kik ge kai ciang uh a, hi in ah a laigelh ding zong ci-in ka koih leh worship sungah na zi tungah na itna thu khat peuhpeuh gelh in cih ka lungsim suah kilo velval lo mahmah hi ci-a gelh kai ve. Tha na kingai in na kise zaw lai. A kisete uh na kitawng lai dih ve. Mahmah ta zen ci. Tua lama no na la maw ci kai ve. Ai ka lungdam lo mahmah. Ka pa in ka tanu aw ci-in ah khitui luang in ah ka zi in ah sum le pai tampi ahi zawh lo hang, ka naute tawh kizopzia, ka pite tawh kizopzia hangin lungdam ko zel hi. Ka pa pen kipasalsak lua kisa, ka nu nangawn uh tu laitak USA pen in khatvei tak cianga a lungsim bang a ci tam aw, tuni a mut a hoih tam aw ci a hopih ngam pakpak lo ahi ve. Upa bang naksep lua kisa, Jubilee a lak sawm ta. Upa nasepna siate adin thupha hi in ci kai ve. Amah hun zang dinga sia ahi lo hang elenta ah kisam kawikawi se ahi ve. Halleluiah. Topa thupha tawh. Full ten a 2017 ah amah tawh pawlpi phuan ding cin pawl innkuan 11 in a zuih sawm in kei ngap nawn keng ci-in ah, upa ding mah, siate a huh ding mah hing ci-a na mang lo ahi ve. Amah taka zong khatvei tak ahi gemgamsak hi in. Ahi hanga ka zi tungah lungdam kohna aw ka zak takteh lamdang sa hi. Aw, himah lamdang pen sang innkuan sungah tua bang na lamdang Topa nasepna hong tung ta hen. Halleluiah. Ka pi in ka zi tungah lungdam ko in a thupi sa hi, a lungmuang hi. Ka pahtawi tawmna hi lo, tuate pen a hi tak kio sim a gen den. Ahi hang hih tengah a monu in ne ngam lo, dawn ngam lo ahih mana tua bang itna a lahkhiatna hangin ah a teeknu a pi dong nangawn ah maipha ngah hi ci-a ken ciaptehsak kai ve. Tua hanga thupha kisang. Praise the Lord. Denga na Lai Siangtho simna uh a pasal in muang mahmah hi ci ven zi hoih pen. Aina, na pasalte nong muan ding thupi ahi ve. Ka lei sai na nu bel sum 100 zong kemsak kei vo, bei ngai taw ci dan khawng mate om ngiat lo ding. Na nu pen a citak a thupi hi hong cih theih nadingah ei mahmah zong kisam hi hang ei. Halleluiah. Kei mahmah zong kisam kai ve. Pate lam pana bang gen dih leng maw, a kisam tuak hi hang. Tua ahih manin na pasal in ah amah a om lohna nangawn ah a innkuanpihte, a nute tawh a kitawngtawng ding nam hi lo, hong muan mahmah nam ahi dingin hanciam ding hi hang. Amen. Topan thupha hong pia in ah sawt mahmah ding ci kaite sawt mahmah ni maw. Hi in. Pilota ah ka inn lam uh mi a ding a hoih pen ahi lo, a kua dingah a nasia pen hi photphot in ah, hi in, zo ta kai ve ua. Nunga a mai upna khong ka bawl keu leh thau kikap lian in ah khawl phot in, tua lo a inn teng kizo. Tua khit zawh khit leh ka pi zong lungdam lua, lungkim a lungnuam. No tu leh gam thumna zong leng, nidang hong samsam pen leng ta un hong ci kei ahi ve. Tua leh Topan thupha hong pia in ah kum thak leh kei zong a ngaihsun khol a gel khol zong hi lo. Hi in, thu ngen in ah, kia pen mang khong pan zong i se kei, i worship pan a Topan hopih zel in ah mate ka lung a aw a zong kilo zong hi sam kei. Kizawhna lunggulhna khat hong guan in ah, inn sap ding, inn zong ding ci. Kei zong Google zong pah kai ve, Google search, inn nung search lian kai ve. Om zihziah, 1600 pan a 3000 kikal koi deih zaw hi maw kai ve. Zong ziahziah in ah, ta ka zi khak zel. Ken zong in amah khak in amah tawh kihosak. Kei a zong amah tawh kiho. Nupa i cih pen tua dan hi maw kai ve. Halleluiah. Zong ziahziah, lem keng dawng kei ci leh khat zong khak leuleu. Hih pen na hopih oh, hi den kei ahi ve. Ahi hanga tam man sawlawm mahmah, kituah veve la, biakinn ah om leng cih lunggulh, biakinn tawh kizom leh cih lunggulh. In ah, khatvei cycle tungtung, i cycle mah i zel ei tet ti tam maw, kei cycle a maw. A man hong kawi thiutheu in ah, inn sap ding i cih hang, inn lam teng tawh, bang teng tawh ka la piang sam kei vaw. Tukum lah gimsa lua mahmah ka hih ciang a tuition khawng zong khawl inla tawldam takin ah ci kigen kei. Tua leh a man bang ci hiam cih leh, hoih na sak ahih nak leh, na khensat zawh nak a hoih na sa Topa hoih zaw dingin a cih limlim nak leh Topa in ah hong zawhpih ding, sap zosak ding hi ci ngiat hi ve ka zi in. Tua teng ci zia, cycle hawl kawm ka mun uh zong pen ka mit khan mu thei lai tua pen. Ya, leinuai ua Pandan Jaya, Butang ya leinuai mate. Hi in, Jaya lam i lut kik ding ciang i kawina tua mun pana hong cih lian ahi ve, tu dong mangngilh lo. Hi maw kai ve. Topa in hong hih zosak ding hong cih takteh ka lungsim kizo ahih tak cianga hopih suak o leh cin, hopih suak, hopih sak suak in ah ka nu ka pate uh, ka pite uh gen in, aw, na cih uh leh hoih ei cih tawh i tengah ka nu ka kigen uh leh bel ka lung uh leng man kei ahi ve. Ken zong ka lai sai ko inn sap ding, a mun dang ngam dang la pai ding hi peuhmah lo mate. Hi in ah ka lung bang leng tuak sia ka cih leh amah zong tawlkhat sung bang ho zo lo zezen ahi ve. A lung leng lua. Kum 3 bang omkhawm man veve ka hih ciang ua. Hi in ah a lung leng lua hi maw kai ve. I nute nong ngai mahmah mawk uh hi e guai. Halleluiah. Tua hi in ah tua pana kituan hong zom leng Pasian in thupha hong pia in ah, a van omsa ka lak sawm uh leh lem lo toto in ah, inn thak cih takteh cin i nei a i nei kei zong a om bangbang tawh cin ka um uh leh, a van a omsate la kei ni ci ama kizawhna i cianga kei kizawhna khat ka zi in hong zuihpih ahih teh cin ken ama kizawhna khat cin zuihpih in van om vet lo khat ka lak uh leh tun Topa in ah ka inn sung uh dim neinai a Topa in thupha hong pia hi ve. Halleluiah. Amen. Ka nung hawh uh takteh keyboard a tum nuamten keyboard tum ding om ta. A sawt lo a guitar tum ding tung lai ding. Lakhumna zong om ta. Palem in san man khin hi lai ahi ve. Ang ziahziah hum sel kipat ma sinsak pak. Hong ziahziah, la khum ziahziah. Zah piangin karaoke na bawl e cia tua download pat inah, in tua tawh sasak inah. Pasian khak, nu aw na dam hiam, hong phawk ing. Bang cici niam, na senpi hiam cih teng khak hi lo dia. A vengpa pen aw khauh lo mahmah inah a simsak. Nu aw na dam hiam? Cia ama aw dan a deihta simsak cia a nun. Ka laisai ka tapan tua bang hong hopih zezen cia khasia luan kap hi cia. Tua le a khat in a theih tak cianga na ta in a tua bang hopih lai hong khak sam lo dih aw gamla pek pan cin a simsak le khat hi. Aw dem dek khat a cia. Nu aw na dam hiam, hong phawk mahmah ing. Ka laisai ka cidam ngaungau ve mawk e. I hopih tak ciangin ah zong i nute zaknop theihtheih ding dan inah i hopih siam ding thupi hi. Halleluiah. Kei dan hi e cih tawh om ziau ken. Na nun bel hong telsiam zawh, na neu tungah kipan hong telsiam ahi. Maw, hong telsiam ahi. Ahi zongin nang hong teek deuhdeuh tak ciangin a telsiam kik ding pen ei tanu tapate hi hang ci-inah tha kong pia nuam hi. Hi-in ka laisai om kei lai mawk ve. Na gimta uh hia guai? Zaknop na sa lai uh hia? La siang a la gen ngam tak lo. La zaknop sa lai. Zaza nuam lai. Gilpi la hat pian. I khawl hun zong hi nai kei e. Kei nungkal nipi ni bang ngom thei lo inah sun a mate. Hin tuni tawh am to mang ni e. Halleluiah. Nute a dinginah kong deihsak leuleu. Gen ding haksa ka sak mahmah thu hong gen mai ding hi. Hong deihsak lua ka hih manin hong gen ding ka hi maw? Enah ka gen sawm ngei loh khat thu khat in, bangzah tan na pasal tawh na senpi kei leh, na nasepna na senpi kei, na heh mahmah leh zong, na tate tungah kammal pen ngongtatna, hehna, thangpaihna, samsiatna kammal zang kei un ci-in a thang pia nuam ing. Ka neu lai inah ka nu le ka pa ka neu tung panin vai tuamtuam hang inah hong kikhen uh ahih manin, ka nu leuleu ka nite tengah pidawtang pai nak le ka nite khiat tung den hi maw ka hi ve. Ka ni ka ci pen ka pai lai gui zong ka nite ngiat maw. Ka nipite kiang ai ke ka ni vungte kiang hi leuleu hi ve. Tua zong ko a dinga ka nu ka pa kikhen hang thupha khat na hi kizom khat hi ciat den se maw. Ni khat ka va pai leh ka pi tawh ko vok tua lai tam khawi pian inah vok an pen mun ci tengah khol kawikawi kai ve uh a. Ka pi tawh nitak tak cianga mi an nek khit tak cianga mate, an khingte khong kibot ta cia vok an kaikhawm a kipai ahi ve. Ka pai uh leh ka nu na om ahi cia, mu nuam ka hih cia ka nu lam ka pai leh bang hong ci hiam cih leh, Lian Khen Mung aw, hong pai ken ci ahi ve. Pai ken. Tum nih tum thum hong suah kha ning namsau tawh. Na sa mahmah hi. Tua laitakin na sakna zong thei lo in lauhna tawh ka lungtang kidim ahih manin ka omna mun panin tai vingvengin nu mu nuam mahmah pa pen hong kung pangah kibuk ahi. Tua ahih manin nute ni siminah kei a dinginah baih het lo hi. Maw, ka nu tawh gamdang ka pai ma unah ka nu kiangah hawh ngiatin, nu aw, nong tua cih pen cin ama kiang zong gen khin ka hih mana hong gen ngam hing maw. Kigenin ka nu ta unah kapinah thupha hong pia hi. Tua lai inah bel lau mahmah hi. Ka pi inah, Mungpi nang koi a um Mungpi ci ke, kei la kibu lau lua. Tu donga tua thu hangin a mawhna ka sungah a om nawn loh hang khat veivei takte lauhna nong phawng vatvat hi ahi ve. Na pasal tawh bangzah takin na senpi kei zong na tate tungah na hehna tungsak lo ding. Halleluiah. Na teeknu na teekpa tungah ahi zong na nu na sanggam na nasepna ah na senpi vet lohna na tate samsiatna khua zang ziauziau ken. Khangtawna kimang kha ding ahi. Khangtawna kimang le nangmah lunghimawh pen ding, a dah pen ding na hi ve. Tua hi tak cianga kei bang tua bang dinmun denginah church choir i sak sungin Topa nute itna hong khansa sak semsemin ka khitui luan sawm ke ahih man kikham ke ka hi ve. Lamdang sa kha leu cin a khoh puan khawng tawh cia. Hi in ute naute, Nute aw, ei mite in ah i heh tak ciangin i tate tung bekbek ah kitusak kha hi. I khut kitusak hi, i kam kitusak hi. I tate na in sa in haksatna thuak le a lunghimawh pen kuate mah hiam? Nute mah hi lo hiam? Tua na khantoh nadingin, na lungnop nading, mate, na lungsim sungah mawhna khialhna na ciapteh loh nadingin na tate tua thupha kammal zang ta in. Hong thum ing tua pen. Hong thum ing. Ka neu tunga thupiang tu dong tawmcik khat zong mangngilh lo ing. Ung kung pangah ka kibuk dan nangawn ka mitkha in ah bawl sitset thei lai a, limsuaite tungah gen ding hi leng tua dan liana zong hong suaisak thei lai ding hi cih pen ciamteh zo lai ka hi ve. Pasian itna in biakinn hong tunpih in, biakinn Pasian na sem in ah, Pasian min phatin ka hih theih ka kipiakna pan Topan itna hong guanguan hi kei leh, nute ni tuni bang ka feel ding pen khat zong a om lo ding ahi ve. Pasian itna ka neu tung pan sang kha ka hih man hih nu i ka nu dong it mahmah ding ci-in ah ka sang thei a. Khatvei bang khasa lua ka hih man ka gospel paina ah na nute nong mu nuam hi cih tak ciangin ka sungah nu mu ding cih pen lauhna tawh kidim hi maw ka hi ve. Piarate kiangah hehpihna tawh kuamah hong lutsak dah un ci ziau ka hi ve. Kuamah hong lutsak dah un. Bang hang hiam? Nungai lo hi loin lauhna tawh hi lungtang kidim ahi ve. Lungtang kidim. Na tate khantawna kimang ding guza khong a piapia lo dingin Topan na muk na kam na khut na khe thupha hong piaksak ta hen. En bel ka sung pana piang hi lel lo na hiam? Hong samsia leng ci pahpah hi a. Hi mah hi. Topan nang tung thuneihna hong guan hi. Samsiatna tuak takpi le nute mah khasia ding hi uh teh. Na khantawna na khasiat loh nadingun ah tha hong pia nuam ka hi hi. Amen. Ka khualzin ma-in ka nu kiangah pai ngiatin keimah Jesu in Pa Gumpa in sangin lungdamna thu a gen pen ah ka pat kei takin ci-in ka nu kiangah pai in ah, nu aw, ka neu la nong tua cih tu dongin na sa ing, lau ing. Ka nu kiang ngen ing. Ka nu in ah zong, aw, ka vai tuamtuamte uh maw, ko i kicin lohna hanga ci a, ka nu in zong tua ni-a mawhmaina hong ngen ta zen ahi. Kei zong ka nu tungah mawhmaina ngen. Aman nang a piangthak zaw na thu ngetsakin kei na nu kicing keng. Hi lo hi, nang pen kicin kicing kei lecin ka nu na hih manin thupha hong pia in ci-in ah ka khualzin man ka nu thupha kipiasak hi. Haksa sa mahmah ing. Nu le pa ni-ah nute ni kei tawh kisai kei. Ka nun hong taisan, ka nun hong it kei a ci ei sung khawng i om kha hiam? Vai tuamtuam hangin i nu i pate siam lo ahih mana a hehna khawng uh tawh gamta khial kha, pau khial kha hi kha pak ding hi. Na nu a gina kei zong nu lo in kipiang thei lo ahih manin na nu pen nu mah ahih manin, nu mah, na nu pen midang tawh teh thei lo ahih manin, a dang nei beh lo na hih manin na nu simmawh bawl tuan dek kei in. Halleluiah. Malaysia ka mut tak ciang a tawm a tam ahi lo hangin ka nu khak zel hi ung. Zi ka neih khit tak ciang zong kha sim ahih kei leh kha khat hal ta pongman in ah khak hi ung. Ahi zongin ka kammal pan no pen lawhnop na sak mahmah ding uh, a mal tawm mahmah ahi NU nu na dau ciang uh a zong lo ding na hi ve uh a. Nop na sak ni uh a zong tua do ding. Na lungdam ni uh, na dah na kah ni uh a tua pen i tunna a kinei ahi ve kammal ah. Mi khempeuh hi, ei mi bek hi tuan kei. Mate. Ahi hangin kei bang ka neu lai ka phawk mialmial mumang thei ah, mi kap leh nu aw, nu aw ci ei lai, nu om lo mawk ahih tak ciang a bangci kah dia le ci bai ngaihsut om thei mawk hi. Ahi zongin i nu i pate tawh maw thu hoih takin kisung in ah kigen le hang, amau zong it lo hi peuhmah kei. Vai tuamtuam Satan hong a zatna hang a hih kikal ah kitelkhialhna tampi om hi lel hi. Na nu a kizuak numei ahih hangin na nu simmawh bawl thei tuan lo hi teh. Na nu sung mah pan a piang na hi hi. Halleluiah. Na nu thungen hat pen hi ta leh, a gina lo zu dawndawn hi ta phial mah leh na nu simmawh bawl ken. Na nu it bawl in. Mite in na nu pen zuau phuakphuak a ci hangin mi lakah om lecin nang a ta pen gum veve mawk hi. Na nu pen nang adin thuman tawntung nuam den hi. Mundangah thuman kei zongin a tate adin thuman nuam tawntung nu hi. Tua ahih manin i nute a cinna a cin lohna, thu ngetngetsak cihte bek tawh a itte hi kei ni. Amen. A sungah khasawm bang omin na suah khit tak ciang nawizu hong pia na nu. Nawizu na tep khak kei leh zong a gil sungah khakua khasawm bang om limlimin hong kem na nu ahih manin simmawh bawl tuan kei ta in. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin dengin i thupatna ah pawlkhat adin lungdamna hi ding a, pawlkhat adin dahna ni hi ding hi. Pate ni zong tua bangmah hi. Tuate suah dahna lungdamna hi ta leh Topa Kha Siangtho mah in thuak dan hong siamsak ta hen. Amen. Nudam laite in Topa aw ka nu tuni ciang nong kop lai nuam lua lungdam lua ci thei unla. Nudam nawn lote in Topa aw ka nu uh kum tua zah tan nong kop nu nong neihsak manin lungdam un ci thei ding hi hang. Tua pen nakpi takin ah kong deihsak ahi hi. Ute naute, ka nu tawh tampi ka kikholh loh hangin i sungah aw nu itna la hong kisa in nu thu kigen leh nidang lamin ah om loh hangin mate kei bang ka neu lai in ah om ngiat lo. Pasian itna nong guang in ah tu in ah hong nehno theisak mawk hi. Nute it takpi leh i nute deih bangin nuntak ding hanciam ding hi hang. Jacob le Esau. Rebekah in ah Jacob a pum gup hiam? Esau a pum muhdah hiam? En le hang. A nih a lah a sung panah a suak tuak hi a. Esau in ah a nu i awi het loh Hit mi numei zi a la ahi ve. Tua a zi in ah a nu lunggimsak den hi. A nu dahsak den hi. Tua ahih manin ah Jacob a tai ding nangawn takteh a nu'n bang vaikhak hiam cih leh, ka ta aw, na u zite hangin ah dah mahmah, ka lunggim mahmah ahih manin ci-in ah a pu suan le khakte, a nu i behte mah tawh a ten nading thu vaikhak hi. Tua ahih manin ah a nu a lungkimsak zaw Esau ahi lo Jacob pen, Esau in thupha ngah ding, thupha pia ding a pa'n sam cih a theih takteh, a nu in a ta Jacob thupha a lungkim, it tuak napi a lungkimsak zaw pen a dingin ah a pa i thupha a piak ding deih ahih manin, kithawi in, na gante la inla, meh bawl samsam inla, na pa kiangah thupha ngen in. Nu aw, hi thei lo ding hi. Bang hang? Ka u ci le kei ci limlim kibang lo. Amah mul nei, kei mul nei lo, kei ci nel. Ka pa'n hong thei ding a, kei tungah thupha hi lo, samsiatna hong tung zaw ding hi ci a, Jacob in lau mahmah a nu tungah gen ahi ve. A nu bang zahtakin kikham zen hiam cih leh, na pa in ah hong samsiat nading thu khempeuh, samsiatna khempeuh keima tungah hong tung hen ci mawk ahi ve. A nu'n it lua mahmah ahihna hang hi. Samsiatna khempeuh kua tung tung hen ci. Hong mudahte tung ci lo, a nu ngiat in keima tungah hih samsiatna tung ding khempeuh hong tung hen ci. Nute kikham mawk ahi ve. Tapate, tanute thumang lo a i vak takte tengah a tamzaw nungak tangval sa i zongin ah nupi papi khinten thu i man loh takte i paten hong sat ding, thuhilh ding hi leh hong gum kua? I nute hi mawk ahi ve. Pawlkhat bel a pate na dik zaw thei kibang kei in ah mate. Nute in ah a gum kitam zaw ahi. Gum. Ei, tua ci a sat kei uh, ei, tua dan thuak zo kei inteh ci in ah mate. Na kigum kei. A pa tawh kilemna ngah ahih manin a thuak ding haksatna tampi a thuak lo pawlkhat om kha ahi ve. Tua zong i nute hong itna khat mah na hi mawk hi. Tua ahih manin na nu lungkimsak lecin thupha ngah ding hi teh. Amen. Halleluiah. A langlam khat Esau le Jacob a en lo in ah, a nu a lungkimsakna tungtawn thupha a ngahna lam en dih ci lehang, a nu a lungkimsakna tungtawn a a pa thupha a na luahsuk hi mawk hi. Tunin ute naute, na nu, na pianna nu na lungkimsak a, na simmawh kei leh Topa in ah thupha hong na pia ding ahi hi. Halleluiah. Efesa a lian 6 a neu 2 pan 3 dingah i simna bang ci? Na nu le na pa zahtak in cihna hi a, khapna thu tawh kizom pah in, zahtak lecin nang a dingin thu hong hoih in, leitungah na khansau ding hi, na ci pah hi ci. Thu hoih ding, na cidam ding, na khansau ding, nuamsa ding, na zi na tate tawh thupha sangkhawm ding, na pasalte tawh thupha sangkhawm ding, na manawh lamah maipha ngah ding na hi ve. Amen. Tua ahih manin ah i nu le pa zahtakna pen thu hoih bek hi lo in khansauna ahi ve. Tua ahih manin nu le pa a zahtak kim zo dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Ka lawp khol loh bang kei in ah gen ding tam lo mahmah vang aw kei. A tomno in ah nu i cih mother mate, MOTHER, Mikangte lai kawm ni ci le hang, M ah millions of things she gave mate, she gave. Na tampi sim zawh lo a hong piakhia pen i nute hi ci-in ah na kiciamteh hi. Tua mah bang hi takpi uh ahi ve. Nute in ah nau suakte i bang Topa thupha tawh ko pen, ei zong Topa in ah dang pia nai lo, mailam tak teng pia ding, i pawlpi sung peuhmah a lo thei lo. Nau a suah nak le a tawm a tam a lo, nau en pai hamtang ding hi mawk ahi ve. A lemna ka le i nupa pai ding, a lem thei kei mahmah le khat a lem zawzaw pai ding ci-a khensak ngiat. Tua tawh kizui a Topa in ah kum khat a tampipi mah ngensak ahi. Halleluiah. Nute tawh kiho le hang in ah ka sih ciang a tutung pet a mah lo gim lo mahmah mate. Tua khit tak ciang a nau kisuak hin, nau suak khawng maw, baih vet lo hi ven, sia David a si khit ciang a, si ngei i ci khit ciang a nau a pai khia pan a tamzaw za zelzel kai ve. Hi mah hi, na ci na san na guh na tang uh kibalzan a nau suak hi uh teh. Nute thupitna tua hi mawk hi. Halleluiah. Tua ciang kei ka paina mun khat a pa nau hoihsak ve ua ci zel le. A nu in ah a duh masak penpen pia le a pa nau hoih ci se ciang a, Pa Pau zong nau hoih zelzel le kilawm maw? Na cing siam tuak e. Na dong leu cin. Ka khua uh a sia biak nau hoih nge ve. Pawlpi a la sia sem. Lai Siangtho sang kah kawm lai. A nek masak kipia kha lian a ci a nau hoih lian. Sima ji bek duh ci lian. Tua leh bang ka duh hiam cih leh niang phan maw, niang teh tui. Tua tegel bek duh kai ci a lai phi lai. Nisim a amah lah sitbing tawh kileh hi lai. Ka zawm dan na sa lo mahmah ing ci hiam ngai ve. Nute in ah ta neih khitna nangawn ah nute buai lai, parliament teci pang kei ve nunga bang. Tukal sungah thupiang bekbek. Michael pen a cidam loin a nu ta uh a zan thapai a kikhoi kei, kikem kei, kei bel ihmu hithiat ci ei ve. Pate kihampha mahmah mawk ei maw tua tengah. Nute tua mun pen na pasal nangawn hong tuh thei lo ahih lam na thupit mahmah na hong gen nuam hi ngei. Halleluiah. Tuate ciangah zan ihmut mengna khong pia mate. Hi in ah na tha khempeuh uh pia, a suak bek hi lo, kem lai. Tua pen pawlkhat ten bang ci, nute pen nasep gina a sem lo a kiciamteh, kisimsak nawn lo hi ci mawk ahi ve. Nasep kician nei lo a company khawng na sem ding khasum khawng a san tak ciangah nasep kician bek a nei kisa. Inn sungah tavuan ci takah na nong sep pen na nasepna lianpi, ko pasalten zong ka zawh loh nasep lianpi Topan hong koihna hi ngiat mawk ahi ve. Amen. Na pasalte khawng nong maitai uh tak ciang uh a nuam mawk ahi ve. Kimaitai mel loh pen nuam het lo hi na mate. Sameh sangah kimaitai leng bemeh lim zaw ahi ve. Takpi. Lim zaw. Halleluiah. Zasan aisa bang lo teng hiam gawi a, nupa kiselsel a nek kawm sangah zasan pumpep lim zaw ahi ve. Tuate ciangah inn sungah na tavuan uh a lian mahmah pen nute na thupitna uh hong gen pahpah. Millions of things she gave. Na tampi sim zawh lo a hong piakhia pen i nute hi, hi mawk ahi ve. Em zo ta. Offer, piakkhiatna. MO, O na piakkhiatna. Kipiakhia mate. Tate a ding ahih nak leh tu dongah ka nu uh hong genteh leng ko kizom pen ka hih ciang uh a mate a dangte kong gen uh bangah Tonzang ah suangpite innkuan va ciah uh ahi ve. Lunghimawh lua mahmah ciah lungdam bawl ding khawng cih khawng le ahih kei leh a kikal lakah puan deihsak lua mahmah in second hand khawng amah va zong va tai ke. Kua khak ding, kua khak ding, kua hih ding sum puan khawng lei kaikhawm inn lamate khak ding. A gal khat i upna nangawn ah i nute a lunghimawh dan uh maw? Kiba naktel mahmah ka hi ve. Kul kei e ci leh aman kulsa hi mawk ahi ve. Tate a tute ve. Tua pen a itna hi mawk hi e. A dangte zong tua ci lo ding nei ve uh a. Maw. Inn lam a omte mahmah tulaitak gal kido in ah, ei gamdang a omte mahmah tulaitak natna om in ah ci a lunghimawh tampi om ding hi hang hi. Lockdown sunga khualam pana phone kiset in ah, ka tate uh pen an nek ding om kei, thum ngaungau ve uh a ci, tangval ci lai. Ka laisai mahmah zen, ken hopih sak ning ei ci in ah, hopih in thu pawlkhat kigen kei kai ve uh a. Nute in ah lunghimawh mahmah, sum khak zo bek cih dan ciang zong hi lo. Sum khak zo lo a tate nangawn uh nek ding a om loh takteh, a om lohna uh Kawlgam pana Malaysia huhna ngetsak hi zezen ahi ve. Tua pen nute itna lunghimawhna hi. Nu khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tua pen i nute i manphatna, hong itna uh a thupitna hi mawk hi. Tua ahih manin ah i nute pen a biakhia nuam i tate a dingin ah, a nuntakna uh, na tate uh a dam lo takteh a gen thei lote bang hehpih huai kisa lua hi ven maw. Naupangte khawng dam lo bul niknek, thu ma dat leh a natna lian la gen thei lo, bang cici la kithei lo. Ai-a zan thapai a dam lo tak cianga nu hen ti, tears mate, khitui tampi tate a dingin ah a luangkhia nute. Tuni dongah nute in ah thunget a ten peuh takteh ngaingai le uh cin ah, amau a ding sangin a tate a dingin thu a nget uh tamzaw hi. A khitui luanna uh le a lungdamna teci a panna uh le a dahna uh, a lunghimawhna uh khitui a tamzaw pen tanu tapate hang hi mawk ahi ve. Tuni-in na nu khitui a luan veve kipahna lungdamna a hisak dingin tanu tapate Topan thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. Khitui nang a dingin a luangluang na nu, Topa mai-ah a khitui a buak khiakhia na nu, lungdamna khitui tawh a thuk zo dingin Topan thupha hong pia hen o. Paisuk zauzau ni ei. Heart. Lungtang. Ei nute i lungtangah pen a tate om den hi hang hi. Maw, a tate ki-om den. Dengah i gen, gamlapi a a om, a pumpi a om thei lo, hih lungtangah om ahih tak cianga a tate uh ngen ngaungau uh ahi ve. Ka tate uh bangci, koici dan mate. Tua lungtang munah nute in it tuam deuh nei lo. Ahi hang lunghimawh deuh nei ahi ve. Tuate ciah tate in ah ka u it deuh, kei hong it lo deuh ci-in i ngaihsut loh ding, i sansiam ding nakpi takin thupi ka sa hi. Nute in ah bel lunghimawh deuh nei uh ahi ve. Maw, kua bangte en zong kilunghimawh. Hih tengah naupangte om takteh a thumangah amah le amah a kikem thei ding a liansate kilunghimawh lo lel ahi ve. Ahi hang itna kibang. Naupang bangmah thei nai lo, gengen ta leng lah a thei thei lote pen ka laisai kei om peuhmah kei leng bang cih ding ci-a kilunghimawh ahi ve. Nute in ah tate a neu pen pan a lian pen hong it kim a, ahi zongin a lunghimawh dan kibang lo hi. Tua pen i telkhial loh ding nakpi takin thupi hi maw. Nang hong kimuan a leh nang pen a hampha mahmah cihna hi teh. Ka naute bek kiho zaw deuh, tha kipia, ko a ute, ko a laizangte, unau lai kua teng om kha hi a, a laizangte bangin ah amau pen kituam bawl deuh hi cih dan khat pian a mate, laisuah bang om le kisei a, zia tha ngah mahmah sei ve, nau laite in ah. Ute puan gol le lah nang si lo mate. Ina a tuamtuam, mo nek ding om le na naute hawm ve ci a, a laizangte pen a tuam in a kikoih deuh hi cih si khawng lai khawng om zel in ah. Nute in ah a muante mah lunghimawhna kam hong gengen lo hi zaw hi. A vekpi in i nute in hong itna kibang kim hi. Tua ahih manin i nute itna a lungtang sungah ei om den hang a, gup tuam paih tuam nei peuhmah lo in ah, ahi zong lunghimawh tuam nei ahihnate i telsiam mahmah ding, tanu tapate a dingin ah nakpi takin ah thupi hi ci-in ah gen nuam ing. A tawpna ah eyes, mit, MOTHE, al cian lai ei guai, ka laisai. Nute mittangah a hoih pen kua hiam cih leh, en mi khat, na tapa dek suang si ei ci hangah amau a nute in hoih sa lua hi zen ei. Ka tapa mel hoih pen, mel hoih pen mah ci ci en la senpi sa ngiat lo. Min hoih sa kei ta phial en hoih sa. Hoih ngaungau i mit ah mate. Khat bel, pa, ka sangkahna uh a maw, ka lawmte na kei zawng tawh kibang hong ci ci. A van khasia keu bawi, khasia keu, mi a dia zawng na bat hang maw, kia dia ngau bang ci. Tua bang bel hi sam lo hi hang. Halleluiah. Tate pen ei mit ciat a hoih pen hi maw kei ve. A hoih pen, a hoih pen. Tua ahih manin ah nute mit ah a luai den, a mang thei lo pen tate hi maw kei ve. Nute mit ah ei pen a om kha den hi hang. Nute mit ah a luai hong muh nop den uh pen a tate hi hang cih tua nakpi takin ah i phawk ding thupi hi. Melkim un i kiho theih kei leh zong na mante uh na khak zelzel un. Kei bang man thakam nak le khak in tukum bang cingsa na picin ensak zel kai ve. A le ma le video call ni ci, video call leng lau mahmah thei un maw mau. A phone neite na sum bei lua ci kei un ah sia din. A thuman lo i ci om le lah a thutuam hi in cin. Hi na, kimawhsak thei kei hangin, ahi zongin na nute mawhsak kha ken cih hong gen nuam ing maw. Dengah kong gen sam hi, kai kik nawn kei ni. Hi in, ute naute, nute pen maw, bangzah in manpha hiam cih leh, inn khat peuh i hawh takte a nute om kei leh nuam het lo ahi ve. Tangval teng khawng ahih kei leh a pate khawng bek uh tawi leh koi dan khat a kisam khat om kei maw. Nute mah om leh tui khawng kidawn kha. Nupite mah om leh kam kup ding om se ahi ve. A paupau thei mah bang huam mate. Nupite bel a sih khit uh takte a lei uh si nai lo ci zen ahi ve. A lei uh nungta lai hi ci. Siavuante gen kei, gen hi kei. Let khan suk lel un. A lungsim uh bang pen, numeite lungsim pen a kisim zo lo laibu tawh kibang hi ci zen. Tua ciang pasal pawl bel a thupi mahmah hi leuleu hang e. A kisim zo lo laibu a simsim mawk hi cia. Tua pen Topa mah tawh i sim kei leh haksa mahmah thei ve. Halleluiah. He he he. Zin khawng i va tun tak ciang koi va gospel va pai in ah, numeite mah om leh hopih dan khawng nuam, ei zong kimai ngal pah e. Maw, nupa kitawng chakchak khawng, kilai chakchak khawng i tuak ciang bel senpi het kei in ah. Tuak kha ngei ka hih ciang a, voksa nei lo ding i cih leh lawmte piadate nupa hi in ah, hong kilai chakchak mawk ahi cia. Voksa nek peuhmah pen bel sungah lut lo kei, nei zo nawn lo hi ta mawk ahi ve. Ei piadate tua ci lo, Topa hoihna hi. Amau zing tungtung zu kham hi ven. Mawk ahi cia. Ina, inn sungah nute a omna pen kipai nuam phadeuh. Ko bang, ka khua uah i pawlpi mi lui mahmah ahi khat a, Columbus a om, Pa Mang Sante a thei lai om ding maw. Ina, a thei nawn lo zong om kha ni ina. Ya, Pa Tungpi tawh kinai mahmah. A tate uh gamdang a om, a pasal zong a khualzin zel, tun bel om zaw ina. Nidang bang hi leh om lo. A om hun pen kum khat a nih vei thum vei khawng bek hi ding ahi ve. A nu um, a tate uh nih le thum, a tamzaw bel gamdang a om. Ahi hang a khangnote le pawlpi mite in a inn uh pen nopsak cih taka nuamsa. Pai phei in an duh le luh phei, ei inn lah hi sam lo, i behte lah hi sam lo, i pute lah hi sam lo, an va kine. Tua pen bang, a nu un ah hong pai vo, an bangbang na ni ei ci tak ciang a ei zong thangah taka ne den hi mawk ahi ve. Innsang bang a an nek hun tamzaw ci khawng pawlkhat om thei ahi ve. Hi na, nute omna pen lengna zong tam nuam se hi. Khatvei ka lawmte uh zawl hel a pai leh, a mina sam khian, a nu a pai uh ciang ua bel senpi a kongkhak kihon. A pa un a dawn tak cia ti chin la ci mawk ahi cia lawmte lau a tai vangvang kei ina. Zawl helna khawng zong pate sang nute mah ta senpi zaw hi ve. Halleluiah. Nute om omna pen nuam kisa hi. Maw, nute omna, pate omna pen kikhalum a kikhamuang hi. A nute omna pen nuam kisa se ahi ve. Kisuak ta e. Tua ahih manin ah nute pen bangzah tan thupi hiam cih tua kigen nuam hiam. Thu tuamtuam a kan mi 250 tum panin ah dotna kidong in ah, thukante'n a dotna dot takteh 250 panin 212 in bangci dawn uh hiam cih leh, ka nuntakna sung uh ah hun, ahih kei leh ka mun, ka lungtang, ka hun hong la zo penpen ka zi, ka nu ahih kei leh ka sanggamnu cih bangin ah numeite mun luahsak mawk uh ahi ve. Tua hi ciang a, zite aw, denga na Lai Siangtho mah bangun hong na sim limkhawm na lak dan hong pilvang le uh cin, pasalte pen na zawhsa uh ahi ve. No kam khawng tawh zo nuam mawkmawk. Tua ciah zo ngei lo, lawmte pen tua i nak le na kam khawng tawh na zawh sawm uh le lawmte a kigingsa, ya a khauh bilbel sai mawk ahih cianga, ka neu hangin ka lungtang a pha hi ci dan mate, Falam zasan ka bang hi ci dan a. Ina. Ka laisai u na puansilh tawh kilawm si cia khawng ci leu cin kaw a lungkim lua hi pah lel mate. Hi in. Tua bang ci lo hi na. Hong tun khawng tak cianga ka zong buai peuh mah hong ei. No nasep gim khawng gen dihdih dah vo khawng kicih cianga ka laisai nen phiat loh na bang loh cia kimu to ziahziah ke pai ve. Hoihtak kihopih leng ta, kei man na phiat ning e. Nang na huan a phamawh kei man na huan lel ning e ci khawng pai ahi ve. Tua hi ta ciah numeite na zong nakpi taka i mun a thupi mahmah i man i zat siam ding. Hih tengah 250 research a kibawlna panin 212 in a nuntakna a huzap a dep zo penpen sum le pai zong hi lo pasalte pen numeite hi mawk ahi ve. Gamlaite in la phuak dan numeite, numeite ci a mate. Sia Khen Mang in a zi lel lo mahmah uh cianga ka khuapihte uh nih la phuak in numeite, numeite ci-in a dang bel paito nawn dah ni na. A khui hong kithoh ding hi ci a caw nia leh ci se hi ve. Sia David Sumte nupa zong thungai a tu lian ahih tak cianga sianu in a Sia David Sum kianga siapa kianga u en zong i ngah tam. Zi lel la dan hi na. Zi lel a sak teng uh hawm ding a cih leh Sia David Sum zin u en zong i ngah tam ci a siapa in a tua bel nang thei lo ding nei a kici dan uh ahi ve. Numeite in na thupit dan uh pasalte ka kihihsak galgal uh hang maw. Numeite tawmcik khat hong pau leu cin pen bel kizaw ahi ve. Ka khua uh a khat ve. Zan kima a min gen seh dah nina ka inn vengte man zuk khama kitom ke. Tangval li le nga a lawm a gualte len len zo lo. A u in a ei u u ci a a min tawt lo a a khut pan a kaih leh zulung vei bangmah thei lo a ci pen khawl mawk ahi ve. A vei mah a maw le ci ci kai ve ken. A zulung vei mah a maw le ci na. Numeite na thupit dan uh nakpi takin a thupi hi uh teh. Tua ahih manin zi i cih, nu i cih le numei i cih pen nakpi takin a thupi. Numei nuntakna a nei pasalte adingin ah a nak guh a kisam pen mah na hih manun a neu het lo a thupi penpente hi hang cih kigen nuam hi hang. Nu i cih pen pasalte tawh liangko kikim ding hanciam dingte hi lo hi hang. Amen. Tun takte liangko kikim ding pen kinak gen lo mahmah in ah, hi in pawlkhat in ah khedap tulsang bulh kul ve maw ci. Tom kisa lua pasal sang lo mahmah i cia. Pasalte tawh liangko kikim ding ka ti sai ke. Khedap tulsang bulh kul ve maw ci in ah. Thu um mi numeite in liangko kikim ding cih khawng hanciam kei ta un. Na hanciam ding uh pen bang, pasalte zahtak ding. Amen ci ve ua. Heu hau ngeuh tua ciang mit khawng sisi. Leitung paiziate Pasian kammal tawh a kituak kei leh i paisan ding hi. Amen. Tua hi kei leh innkuan sung buaina hong tung ding maw. Tua hi man Pasian kammal mah ci ding hi hang. Tua hi manin ah, hi in Paunak a lian 31 a neu 28 pan 29 na ah, a tate in amah it bawl uh a, denga nong simna sungah zong pa mate. A tate in amah it bawl uh a, a pasal in zong pakta mahmah in, zi hoih tampi a omte hangin nang kanah a hoih kuamah om kei ci-in phat hi ci hi. Tua dan phatna a ngah teng khut lam sin uh a, ci le hang i lam ngam kha mah ding hiam? Leitung khauh, leitung khantohna in hong huzap lua mahmah in pasalte tawh liangko kikim ding cih lamah, a thu lamah ei kisai nuam hi ve. Tua bang takteh thunei nuam khawng, a tungnung nuam khawng kituh hi ve. Tua tak ciangah innkuan sungah kizahtakna om nawn lo. Tua i tate in thu mang nawn lo. Leitung sia ahi ve tua. Amen. Ei, music na tumsak hiauhiau vo. Nai lang khawng pai lai leng music om le nuam ahi ve. Halleluiah. Tua hi na. Lungngai cih ta lungngai a kei zong a ki-ap kia kong hanciam kei maw kai cia mate. No lo tha ngah mahmah. Hi dan thu manpha kingen pahpah lo maw kai cia. Nute pen maw inn sung khawngah zong thupi lua. Inn siangthosakte ei nangawn i pai takte i lungvak ahi ve. Ahi na. Pawlkhat yithukhan khawng puah lo, Monday dai cianga zun tha ding awng hawh pak ding hi leng zong cih ke khat a om ke lem het lo ahi ve. I tuk zal ta maw cih khawng. Nute pen a siangtho ding nute hi uh ci. Na pasal in hong limet mel nawn kei leh limlam mai a sawm, minute 10 sung hong ki-en phot ding. Tua le kitel mahmah ding na hi. Halleluiah. Minute 10 sung hong limlam mai ah ding ding, ki-en en ding. Hih lam zong en zel ding, a mai lam zong en zel ding. Ei mite pen nupi khin le kipuah nuam nawn lo i ve. Om nepnap ke. Tua ding hi lo. Na manlap kawm pipi a, na pasal et ding mah hi mawk na hih cianga, na pasal mai khawng mah, shopping pai khawng ciang ahih kei leh biakinn kikhop khawng bek cianga one set khawng silh zelzel a, a kizem pak ding hi lo. Inn sungah na pasal mai-ah deihtakah kizem ding hi zaw na hi ve. Amen. Halleluiah. Hei, tua ding thupi hi. Papite na zong i zite zem sawm ngiat ding hi ve. Nungak khawng en en lo ding, uate kilawm tak e khawng cici lo ding na. Hei, i et et ding i zite mah zemzem lel ding. Halleluiah. Zite zong tua dan mah nung siangtho uh kul ahi ve. Kisil khawng ut mel lo cih khawng hi lo ding. Kisil khawng kin ding. Pasalte nungakte namtui vatvat siu cia cih loh dinga, mate, hi na, tua zong kisam mahmah hi ei, tu hun a maw. Tuate cianga a kha thu bek zong hi lo hi. A leitung thu mahmah tuate i kipuah theih ding kisam mahmah hi. Amen. Tua ahih manin MOTHER, mother i cihnate sungah nakpi takin nute pen na tavuan uh le na mun uh pen nakpi takin thupi in ah man nei mahmah na hi uh hi ci-in ah nute ni-ah kigen nuam hi hang. Topa in hih i mai-ah hong tu i nu kum 60 a cing khinsate zong khansauna thupha hong pia ta hen. Amen. Ta khat nei in buai kisa mahmah na hih leh ta sagih nei, guk nei, 12 nei, a giat nei, khat nei, a nei zihziah khinsate hong ngetteh ta un. Halleluiah. Ei, tua ahih manin nute pen nakpi takin ah thupi uh hi. Inn lamah i nute bang peuhmah pen khatvei tak ciangin ah i pate tawh a buai nopna uh tawh, mate, an a thuksak nopna uh tawh, ei a tate a ding a buai nopna tawh cih bangin nute pen khawl hun a nei lo, nisimin ah inn sungah a buai mahmah den nute ahih manin ah nakpi takin thupi uh hi teh ci-in ah hong gen nuam ka hi hi. MOTHER zong man lian in ah tuni a thakin ka lunggulh in, dengin kong gen dan mah in ah nute in na tate uh na samsia kha uh hiam? Maw, na samsia kha uh hiam? Tate in na nute tungah ngaihsut khialhna na nei kha uh hiam? Topa tungah mawhmaina ngenin i nu i pate tungah mawhmaina ngen ding hi hang. Halleluiah. Tutung nute ni-ah, nute ni-in na nu thu a mangman a kizaihpih bek hi kenla, na nu tungah mawhmaina ngenin, na ngaihsut khialhnate pulak inla, na nu tungah thumin thupha ngen inla, mailamah a nuntakna a hubit zo dingin kiging in, Topa in thupha hong pia ding hi. Praise the Lord. Nute pate in ah ta sagih 12 bang nei a, vaklah cih om loin, ta 12 in a nu khat nangawn vaklah cih thu om mawk hi. Tua ahih manin khangnote, tuailai thahatte, nute pate, khangno nungak tangvalte in ah i nu i pate vak zawh sawmin lungkimsak zo ding hi hang. Hanciam ding hi hang. Tua dingin pawlpi mite mimal khat kim Topa in thupha hong pia ta hen. Gina kei ta phial mah leh i nu hi. Nu aw, hong maisak in. Ka ngaihsut khialhna hong thum ing. Hong maisak in, nang pen ka nu hi teh. Mi a dingin a gina lo pen, mi a dingin a phunat pen ahih leh zong, nang a dingin ah na pianna na nu hi. Malaysia inn i sap taktak ciangin tun khan neu khat bangzah a tamzaw 300 hi. Na nu gil sungah khualum in ah, na nu gil sungah kha 10 sung inn sungah nuamtakin hih gil sungah om hi teh. Tua thaman zong na loh zawh nawn loh lam kitel ta in. Halleluiah. Amen. A sum a pai tawh loh zo kei mah ni teh, a gim a tawlna a sia sa teng ahi zongin na nu lungkimsak inla, na nu lungtaisak in, tua tawh lawh zawh sem unla, na nu thu man ding hanciam in. Tua hileh Topa lungkim ding a, na masuan na mabanah thupha na ngah ding hi. Tua ahih manin tuni-in a tawpna i vekpi in thu i ngenkhawm ding a, hih tengah nu le ta a omte in ah i nute kiangah pai in ah thupha kipiasakin thu ngensak ding hi hang. Nu a om nawn lote, a hong nusia khinsa ahi zongin, inn lamah om ahih kei leh US lamah omte ahi zongin ah, a mai-ah hong pai unla, i nute tungah i gen nop bangbang Topa tungah sungkhia ding hi hang. Amen. Tua dingin ah hun la ding hang a, tuni na nu na etkhialhna a om leh mawhmaina ngen inla, nute na zong i tanu i tapate samsiatna kammal i zatkhiat a om a leh zong mawhmaina pia ding hi hang. Topa mai-ah thupha pia in, thu kingetsak in ah i hun manpha takin ah zangkhawm ni ci-in ah Jesu min tawh kong zawn nuam hi. Hi in ah, na nute uh am tekteng hong paisin ua le, kua teng. Nute am teng tam lo kei ven ci-in ah mate. A omna uh ah na zuan unla, nu amte na maw. Tua lo teng a mai-ah hong pai unla, nu le pa tungah a gen ding a nei nawn lote in Topa tungah gen ding hi hang. Ka nu in ah hong nusia khin ta hi, 53 in. Ka gen nop tampi om lai hangin ah gen thei nawn lo hi. Ahi zong Topa tungah gen ding hi hang. Halleluiah. Amen. Nu a dam laite na zong na ciah uh tak ciangin, inn lamah hopih nai lote in hopih unla, hong it ing cih bek hi loin, na lungsim ngaihsut khial a om leh zong pulak inla na nu tung mawhmaina ngen in ci-in ah hong gen nuam ing. A mai-ah nu om nawn lote hong pai unla, na tate khawng uh zong hong pai a om leh nupa pa in ah thupha pia in ah mate thu ngetsak in, nu a omna munte ah nute, tanu tapate na zuan unla, thupha na kipiasak un. Halleluiah. Na khitui luanna mal khempeuh Topa'n mu ding a, na nu tungah na genna khempeuh Topa in za ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tanu tapa nei in ah inn tungah a om laite na zong, na tanu na tapate tungah na khut khialh khak, na kiuh ziauhziauhna khawng ahi zongin, a hoih lo in na paupih khak ziauhziauhna khawng a om a leh, ka tanu ka tapate aw, hong maisak un, thupha hong pia un ci-in ah kammal laih in ah thupha na pia ta un. O shara pa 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 pa. Nu a omna munte nute na zuan vo. Nu Awi kiangah zong pawlkhat in na zuan unla, Nu Zamte a om lote, Nu Mante kiangah thupha kipiasak nuamin ta a om lote in ah na pai unla thupha na kipiasak un. Hih tengah nu kua teng om lai, kua teng om lai? A tanute tapate a om laite, hong pai vo, hong pai vo. Ok. A dang i om nawn kei leh tutphah a nung lamah na khin lel unla, i vekpi in ah kiko khawm in ah thu ngen khawm ding hi hang. I naute inn tungah pawlkhat om ahih manin tanu tapa neite zong hong lem lo kha ding hi. Ahi zongin hun pan thu ngetsak ding hi hang. Oh, shara pa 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 pa. Lai Siangtho sim ing. Ka nu hong thuhilhna Na kikawi khawm unla thupha na kipia un. Nute na tanu na tapate uh thupha na pia un. Nu le pa tawh om khawm lote na Topa mai-ah nu le pa a hopih mah bangin hopih in ah i nute tungah mawhmaina ngen in. Amau deih bangin i nuntak zawh lohnate thumna nei in Topa tungah kikona nei ding hi hang. Na tate ta a nei khinte na tate ading thupha na kam panin pusuak khia gingkhiasak in thupha na pia in. Ka mai-ah meivong hong epkhiasak hi. Lungdam sing Topa kong neih ma. Lungdam sing. Nu am kha lo ei teng a mai-ah khukdin ni ei guai a lem a leh hong khukdin unla. Siate in ah nu dinmun ah hong dinsak in thupha hong piaksak un. Kei ka om thei ta. Na gei-a nu, na sanggam nu, na sanggam pa, na ut leh kawi inla, na gen nop om leh gen in ah tha pian kong ngetsak in thupha hong ding hi. Sun le zanin nong kem. Na gen nop bangbang uh gen khia un. Na pulak nop bangbang uh pulak khia un. Na ko nop bangbang uh ko un. Nu Man. Lam tawp dongin hong tonpih aw. Nangmah bek kong muang hi. Nu om nawn lote khat le khat thu na kingetsak un. Nu Mante, Nu Zamte hong pai unla. Hih tengah nu tawh om lo, A mai-ah khukdin teng thupha piak thu ngetsak lo le numan tanu zamte. Kei a ding lungdam zing Topa ka nei ma, lungmuang takin tun kei ka om thei. Haksat hun ciang, haksat hun aman hong ompih, aman hong, ka mai-ah meivompi hong ngepkhiatsak hi. Pi hong ngepkhiatsak hi. Lungdam zing Topa ka nei ma, lungmuang takin tun kei ka om thei. Na nu thungetna tawh hih ciang a tung na hi. Na nu ngitna hangin hih ciang a pha thei na hi. Na nu in a gil sungah kha sawm sung hong kep manin hih ciang a tung na hi hi. Zi nei pasal nei in a om thei na hi hi. Oh, shara pa pa pa. A nung lamah na nute uh om leh tangval teng pai un. A nung lamah nute omte, tavuan kiseh teng pai un la, na nute tungah thupha dawh un. Na nute tungah mawhmaina ngen un. Thumna nei un. A nung lamah nungak tangvalte, na nute uh om mahmah leh a mai-ah hong pai phei un la, na nute kiang uah thupha na kipiasak un. Tua lote nuzamte, nungante, siate thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Genkhia lai in, na nu tungah na gen nop om leh genkhia lai in. Hong nusia khinsa ahih leh zong Topa tungah genkhia in. Guaksuak lo ding hi, muaksuak lo ding hi, genkhia in, pulak in. Oh, shara pa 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 pa. Lai Siangtho. Oh, shara pa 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 pa. Halleluiah. Ka nu hong thuhilhnate gen ngilh thei keng. Topa bek muan ding hong sinsa. A muantak bel Topa ka muang thei ta. Haksat hun ciang i ngaihsut khialhnate pulak un. Mipi lakah zong siate nong maksak un la, ki-ap in a thungen mite thupha na piaksak un. Ka mai-ah meivompi hong nuzamte, numante na zong hong maksak lai un la, thupha na piaksak lai un. Lungdam zing Topa ka nei ma, lungmuang takin tun kei ka om theihna. Muantak bek a mai-ah hong pai lo, thupha piak ding a lunggulhte na khukdin vo, na khukdin vo. Na khukdin un la na omna uah nute ahi zongin, siate ahi zongin a thu ngetsak in thupha hong pia ding uh hi. Na omna mun uah ka nu khut lak ding bangin ci-in na lunggulh a om leh na dinna mun panin na khukdin in. Nute in thupha hong pia ding hi. I nute in thupha hong pia ding a, i siate in thupha pia in a thu ngetsak ding hi. Na omna mun uah na khukdin un la. Muang hi. A muantak bel suangpi nai kei, sun le zanin nong kem den hi. Tu bangin nong cing den a, Siate na mipi lakah khuk dinam le zong tuate thu na ngetsak lai un. Thupha na piaksak un. Muang hi. Ka mailam hun. Ka mailam hun ding tun kita. Ka mailam hun in lungkham zo kei a ding. Lungkham zo kei a ding. Nute itna a sang siam zo lo. Nute itna a dangtak mahmah. Lungmuang takin a thakin nong piak Topa, nute hong it zo sak ta in. Nute hong ngai zo sak. Nunah khiatna a kemkha ka om le Topa, hong maisak ta in. Hong hepkhiasak in. Lungdam sin Topa ka neih ma, lungmuang takin tul kei ka om thei ta. A muantak pen suangpi na hi. Amen. Sun le zanin nong kem den hi. Nute khempeuh khansauna Topa hong piaksak in. Nute khempeuh cidamna hong piaksak in. Lungnopna, lungkim lungtaina hong piaksak in Topa. Oh, ra pa pa si. Nangmah pen hong muang hi. A muantak pen suangpi na hi. Sun le zanin nong kem den hi. Tu bangin nong tiltenna lam tawp dongin hong tonpih maw. Nangmah pen hong muang hi. Nangmah pen hong muang hi. Siate, nute na thupha pian khut uh nga-in thu hong ngetsaknate uh, na pianna nu in thupha hong pian thu hong ngetsak bangin na ngaihsun in. Topa in thupha hong pia hi. Topa in na khut nangma tungah, na lu tungah, na liang tungah, na lu tungah, na tungah khut hong nga hi. Nu a dam nawn lo om kha ding hi hang. Nu a dam lai om kha ding hang a, dam lai napi a nute tawh omkhawm thei lo zong om kha ding hi hang. Ahi zongin bangbang hi taleh i nute nong it a, nute itna thupha Topa in ngah kimsak ta hen. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. A ding nuamte ding to ni. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Halleluiah. Halleluiah. tungah lungdamna kong ko uh hi. Nute ni nuamtakin nong dawnsak a, nu tampi mel nong muhsak man na tungah lungdamna hong ko ung. Thuhoih thupha tampi tak Topa nong zasak a, tunin biakpiakna namtui na biakpiakna tau tungah hong luisak khin zo na hih man, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang ah hi tawntung ta hen. Topa, tuni a kigen, tuni a kisem, tunin mawhna hanga kipulakkhiatna thupha dawh in ah khukdinin khituite nangman hong ciaptehsak ta in. Ka khan tawntung uh muvanlai bang ka thau a hatna hong suaksak inla, nu le pate tungtawna nong luansak thuphate, ka sungtumna, ka pusuahna mun vuah tua hoihna le hehpihnate in a tawntungin hong zuihna thupha hong suaksak ta in. Nu le pa om nawn lo a lungleng khuangaite tungah na hehnepna kicing, a kicing takin tunin nute nin hong pia ta in. A awng khempeuh Kha Siangtho in hong luahdim ta in. Nu khempeuhte tungah thupha om henla, khansau in, cidam in, a nuntak sung tantan uh lungdam a koko nute hong suaksak ta in. Topa, tunin nute ni ka man khit uh tak ciangin ah itna tawh ankuang hong luikhia hi. Pa Tuangte, Nu Vung Sante innkuan hangin na tawh lungdamna kong ko uh hi. Hih ankuang hangin ah Topa, a innkuan sung, a bangkua sung uah nu thupha, pa thupha luangin ah Topa, a tu a tate dong un ah Topa, thupha a lomlomin a ngah innkuan bangkua suan le khakte nangman hong suaksak ta in. A ne a dawn na ta mimal khat kim a dingin zong Topa Pasian, cidam ludamna thupha suak henla, ki-itna kilemna, ka nute uh thupha a thakin ah ka sankikna uh ankuang hong suaksak ta in. Tuni-in ah nu khat sung panin ah leitungah a piangkhia, nu om laite zong, nu om nawn lote ahi zongin, Topa in i nute tungtawnah hong luansak thupha namcinte, lawhcin daupai gualzawhna thupha, matutzawhna thuphate, hauhna letna nopsakna thuphate kimtakin i ngah theih nadingin, i Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho sathau nilhna ompihna thupha in eiteng tungah tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. Amen, amen, amen. Lungdam ei guai. Topa'n